Fiefia ke maʻu e faingamālie ko eni ke fakahoko ʻetau polokalama ko ia ʻoku tau anga maheni ki ai he Pulelulu kotoa pē, ʻa ia ko e peesi ko ia ʻa e Hunuaki Naʻa Lalafu. Pea ʻoku ou fie talitali lelei ʻa kimoutolu hono kotoa ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ʻi he pongipongi ni. Ko hoku hingoa ko Paul Fisiʻinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei ʻa kimoutolu hono kotoa ʻoku mou meʻa mai. Kae ʻumaʻā kimoutolu te mou toki maʻu e ngaahi faingamālie, ko e ʻuhinga ko e fakalavalava mo e fakaʻosiʻosi e ngaahi ngāue ʻo e ʻaho. Ko e kiʻi tōmui ʻetau polokalama he pongipongi ni, kiʻi ʻuha lahi foki homau feituʻu. Pea malele mai mo e hoa he meʻalele he freeway. ʻOku hangē ʻoku ʻikai ke ngāue lelei waipa. Pea tuʻu ai he freeway ka fai ha kiʻi sio ki ai ʻo aʻu mai fononga ki he feituʻu fakahoko atu ai ʻetau polokalama. Pea ʻoku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au ʻi he ngaahi meʻa te u lave ki ai he ʻaho ni, ʻo felāveʻi mo e laukonga ko ia ʻo e uike ni, ʻa ia ʻe fakahoko ai e ngaahi lēsoni ko ia ʻi he ngaahi loki ako ʻi he houalotu lautohi faka-Sāpate ki he Sāpate ko eni. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻi he ngaahi Sāpate ko ia ʻoku fakahoko ai ʻetau lēsoni, ʻe nofo ʻeku fakamatala ako ki he ngaahi tefitoʻi fakakaukau ko ia ʻoku ʻomai ʻe he tohi lēsoni haʻu ʻo muimui ʻiate au. ʻOku ou tui ko e toenga ʻo e ngaahi veesi ia ʻi he laukonga ko ia ʻo e uike ni, mo e ngaahi uike ko ia ʻoku fai ai ʻetau lautohi faka-Sāpate, te ke lava pē ko ia ʻo mahinoʻi mo fakafuofuaʻi ʻi hoʻo ako pea mo hoʻo fekumi. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē hanga ʻe he Laumālie tatau ʻo tāpuekina kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko eni, ke tau hiki hake ʻetau moʻui ki ha tuʻunga ʻoku toe lelei ange, koeʻuhi ko e ngaahi laukonga fakauike. Pea hangē ko ia ko e meʻa ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu, ko e fatongia foki ʻoku tau fakahoko ʻi he Pulelulu kotoa pē, ʻoku ʻikai ko au toko taha pē. Tau fengāueʻaki. Ko au ia ʻoku ou teuteuʻi ʻe au ia ngaahi fakamatala mo fakatotoloʻi mo fekumi. ʻOku ou tui ko homou fatongia ʻa kimoutolu hangē ʻoku mou fai he uike takitaha, ko hono share mo hono vahevahe ʻo e polokalama ko eni ki he kakai kotoa pē ʻoku tau ʻilo e ʻaonga ko ē kiate kinautolu. ʻA ia ʻoku ou tui ko e partnership ia pe ko e fengāueʻaki ia ʻoku tau fai ʻi he polokalama ko ia ʻo ʻetau peesi. ʻI he ʻaho ni ko e tefitoʻi fakakaukau ko ia ʻoku fokotuʻu mai ʻe he laukonga ko ia ʻo e uike ni ʻoku pehē, te u foaki ʻa e fiemālie kiate kimoutolu. ʻA ia ko e lea eni naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻi he tohi Mātiu vahe 11, mo e vahe 62, mo e Luke vahe 11. Ngalingali ko e foʻi fakakaukau eni ʻoku ne hanga ʻo nonoʻo pe haʻi fakataha ʻa e ngaahi vahe ko eni, neongo te tau toe lave ki ha foʻi fakakaukau kehe ʻe ua ʻo fekauʻaki mo ʻetau lēsoni ko ia ʻi he uike ni. Ko e tokolahi foki ʻiate kitautolu ʻoku tau ngāue paʻanga, ʻoku tau ngāue kautaha. Pea ʻoku tau ngāue ki ha kautaha ʻa ia ʻoku puleʻi pe naʻe fokotuʻu pe langa ia ʻe ha niʻihi ʻo tau maʻu ai e faingamālie ke ngāue kiate kinautolu ke maʻu mei ai ʻetau moʻui. Pea ko e ngaahi kautaha kotoa pē ʻi māmani, ʻo tatau ai pē, ʻoku ʻikai ke fakangata pē ʻi ʻAmelika ni, ʻoku ʻi ai leva ʻa e taumuʻa ngāue ʻa e ngaahi kautaha ko eni, pe ko e lea fakapilitānia ko e mission statement. Ko e taimi ko ē te ke ʻalu ai ʻo sio ki he ngaahi kautaha, ʻenau ngaahi meʻa fakapepa, te ke fakatokangaʻi ai ʻa e taumuʻa ngāue ko eni. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e meʻa kotoa pē ʻoku maʻu ʻe he kautaha ko ia, pe ko e loli, pe ko e vakapuna, pe ko e kakai ʻoku ngāue ko ē kia kinautolu, ko e ʻuhinga ʻo e ngaahi meʻa ko ia, ke nau hanga ʻo fakakakato, pea nau hanga ʻo ikunaʻi ʻaki ʻa e taumuʻa ko ia ʻoku fokotuʻu ʻe he kautaha ke nau taumuʻa ngāueʻaki. Hangē ko eni. He taimi naʻa ku ngāue paʻanga ai, naʻa ku ngāue ki he kautaha ʻoku ui ko e FedEx. ʻA ia ko e kautaha ko eni, ʻoku hangē ko e kautaha meili. ʻI ai foki ʻa e meili ko ē ʻi ʻAmelika ni, ʻa e meili ko ē ʻa e puleʻanga, pea leva e kautaha ko ia ko e FedEx, ko e UPS, ko e DHL, ko ia mo e ngaahi kautaha kehekehe. ʻA ia ko e taumuʻa ngāue pe ko e mission statement ko ia ʻa e FedEx ʻoku pehē: Ke taimi ʻa māmani. ʻOku ʻuhinga ia ko hono hanga ko ia he kau ngāue ko ia ʻa e FedEx. Ko e vakapuna ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e ʻū uta ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi puha mo e ngaahi fakamoimoi ko ia ʻa e kakai ke tufaki ki he ngaahi ʻapi ko ē ʻoku totonu ke ʻave kiate kinautolu. Ko e meʻa vakapuna ko ia ʻoku fai, ʻoku fai pē fiemaʻu ke tō mai ia ki Sōleki ni ʻi he taimi. ʻE fiemaʻu ke fakahifo he kau tangata ko ē ʻi malaʻe vakapuna ʻi he taimi. ʻOku faʻo ki he ngaahi loli kuo ʻosi ʻomai pē ke faʻo ki ai ʻa e ngaahi koniteina ʻi he taimi. Pea ʻomai leva ia ki he ngaahi fale ngāue pe ngaahi warehouse ko ia ʻoku lava ke nau hanga ai ʻo fili ai ʻa e ngaahi uta ko eni, ʻa e ngaahi puha ko eni, mo e ngaahi fakamoimoi ko eni. Pea ʻi ai leva e fanga kiʻi loli ʻoku faʻo ki ai. ʻI ai mo e kau fakaʻuli ke nau fakaʻuli. Pea ʻoku fiemaʻu leva ia ke ʻave ʻa e ngaahi fakamoimoi mo e uta ko eni, ʻo ʻave ʻo tufaki ki he ngaahi ʻapi ʻi he taimi. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi taimi kehekehe ʻoku ngāueʻaki ʻe he FedEx. ʻOku ʻi ai ʻenau tiliva ʻoku ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e 8 ki he 13:30 pongipongi. Pau ke ʻi ai ia ʻi he taimi. Mei he vahaʻa ʻe 13:30 ki he 3, ko ʻenau service ia ʻe taha, pe ko e foʻi tiliva ia ʻe taha ʻoku nau fai. Pea mei he 3 ki he poʻuli. Pea kapau leva he ʻikai ke aʻu atu ʻa hoʻo puha pe ko e fakamoimoi ʻi he taimi ko ia naʻa ke totongi ke ʻoatu ai, te ke tā pē koe ki he FedEx, pea te nau hanga ʻo tolo ʻoatu ʻa e refund. Toe fakafoki atu hoʻo silini, koeʻuhi naʻe tōmui ʻenau ngāue. Ko e taumuʻa ngāue ia ʻa e kautaha ko ē ʻoku ui ko e FedEx. ʻI he taimi ko ē naʻe hanga he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo ngaohi ko ē e foʻi māmani ko eni ʻi he kosimosi ʻoku tau nofo ai, ʻi he malumalu ko ia ʻo e ʻOtua ko e Tamai, naʻe ʻi ai e taumuʻa ngāue ia ʻa e ʻOtua, naʻe ʻuhinga ai hono ngaohi ʻa e foʻi palanite ko eni ʻoku ta nofo ai. ʻA ia ko e taumuʻa ngāue ko ia ʻoku maʻu ia ʻi he tohi ʻa Mōsese, vahe 1, veesi hono 39. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: He vakai, ko ʻeku ngāue eni mo hoku nāunau, ke fakahoko ʻa e moʻui taʻefaʻamate mo e moʻui taʻengata ki he tangata pea mo e fefine, pe ki he kakai kotoa pē. ʻA ia ko e taumuʻa ngāue ko eni ʻa e ʻOtua kia koe pea mo au, ʻoku ʻi ai e foʻi taumuʻa lalahi ʻe ua. Ko e moʻui taʻefaʻamate, ʻa ia ʻoku maʻu ia ʻe he tangata kotoa pē, koeʻuhi ko e toetuʻu ko ia naʻe fakahoko ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue ia te ta fai ʻe taua ke ta maʻu ai ʻa e meʻaʻofa ko ia. ʻIkai ke fiemaʻu ke ngāue. ʻOku ke maʻu ʻataʻatā pē ia ʻe koe makatuʻunga ʻi he toetuʻu naʻe fakahoko ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e moʻui taʻengata ʻoku kiʻi kehe siʻi ia. Kuo pau ke ʻi ai e ngaahi ngāue ia ke ta fai, ke ta lava ai ke aʻusia ʻa e meʻaʻofa mahuʻinga taha ko ia ʻa e ʻOtua, ʻa ia ko e moʻui taʻengata. Pea ʻomai leva kitaua ke ta haʻu ki he moʻui fakamatelie ko eni, ke vakaiʻi, ʻahiʻahiʻi, siviʻi, pea fakapapauʻi ʻoku ta feʻunga ʻi heʻeta tōʻonga moʻui ko ia ʻi heni, ke ta manga atu pe te ta laka atu ki he moʻui ko ia ʻi he kahaʻu, ʻa ia ko e moʻui taʻengata. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi faingataʻa ia te ta fepaki mo ia ʻi he moʻui ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi faingataʻa lahi te ta fepaki mo ia. Pea ʻoku natula pehē ni leva ʻa e ngaahi faingataʻa ko ia mo e ngaahi mamahi te ta fepaki mo ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi faingataʻaʻia ia ʻoku ta fepaki fakaʻaho mo ia. Pea naʻe makatuʻunga ʻa e ngaahi faingataʻaʻia ko ia ia mei he fili pē ia naʻe fai ʻe koe pea mo au. Hanga ʻe heʻeta fili ʻi he ngaahi meʻa ʻo e moʻui fakamatelie ko eni, ʻo ʻomai ha faʻahinga faingataʻa ke ta fepaki mo ia fakaʻaho. Ko e faʻahinga faingataʻaʻia hono ua, ko e faingataʻaʻia ʻoku ta aʻusia makatuʻunga ia he fili mo e tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe ha niʻihi kehe. ʻIkai ke ʻi ai ha ta lau ʻa taua ki ai. Ko e meʻa pē ko ē ʻoku ta fai ʻe taua ia, koeʻuhi ko e fili ʻa e niʻihi ko eni, ta faingataʻaʻia ai kitaua. Pea ʻoku ʻilo lelei ia ʻe he ngaahi tamai, pea mo e ngaahi faʻē, ʻe he fanga kui, ʻa e meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e faingataʻaʻia hono tolu, ʻoku haʻu pē ia mo e moʻui fakamatelie ko eni. Fāʻeleʻi pē kitautolu, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki ki he matelie ko eni, pea ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi faingataʻaʻia ia ko eni hono tolu. Pea ʻoku fakakalakalasi leva ʻa e ngaahi faingataʻaʻia ko eni. Ko e faingataʻaʻia ʻe taha ʻoku tau ui ko e faingataʻaʻia fakatuʻasino. Ki hotau sino fakamatelie. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi mahamahaki ko ia ʻoku tau fepaki pea mo ia. Heʻetau nofo ko ia ʻi he fonua motuʻa ʻi Tonga, naʻa tau moʻui lelei pē kitautolu ia. Ko hono ʻuhinga ko e faʻahinga meʻatokoni naʻa tau maʻu meʻatokoni mei ai. Naʻe siʻisiʻi e kakanoʻi manu, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki, kae lahi ange e ngaahi foʻi ʻakau, mo e ngaahi meʻakai ko ia naʻa tau kai, mo e lauʻi ʻakau hangē ko e lū, ko e laʻi pele, mo e ngaahi meʻa pehē naʻe sai ia ki hotau sino. Pea tau haʻu ko ē ki he ngaahi fonua muli, pea tau kai leva ʻi he ngaahi meʻakai ai. ʻA ia ʻoku fonu e ngaahi meʻakai ia ko ia ʻi he ngaahi kemikale. ʻA ia ʻoku hanga ʻe he ngaahi kemikale ko eni ʻo fakatupunga ke tau mahamahaki. Te u talanoa eni ki he mahaki ko ia ko e suka. Pe ʻoku ui ko e suka faʻahinga hono ua, pe ko e type 2 diabetes. Ko e suka ia ko eni, ʻoku makatuʻunga ia ʻi he pēseti lahi, ʻi he ngaahi meʻa ko ia ʻoku tau maʻu meʻatokoni mei ai. Neongo ʻoku ʻi ai e kiʻi pēseti siʻisiʻi ia ko hono ʻuhinga ʻoku ʻalu ia he halanga toto ʻo tuku fakaholo fakafāmili. Ka ko e pēseti ʻe meimei 90, ʻoku makatuʻunga ʻetau maʻu e mahaki ko eni, ko e ʻuhinga ko ʻetau fili pē ia kitautolu, ke tau kai e ngaahi meʻakai ʻoku ʻikai totonu ke tau kai. Pea ʻikai ke tau ʻalu ʻo fakamālohisino, ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni mo e fekau kuo ʻomai ʻe he ʻEiki. Kapau ʻoku ke hoko ko e mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻa ia kuo ʻomai ia ʻi he lea ko ē ʻo e poto. Ko e lao ia ʻo e moʻui lelei kiate koe pea mo au. Ko e faingataʻaʻia ʻuluaki ia ʻoku tau talanoa ki ai, ko e faingataʻaʻia fakatuʻasino. ʻOku ʻi ai e lea mo e faingataʻaʻia fakalaumālie. Ko e faingataʻaʻia fakalaumālie ia, ko e taimi ko ē ʻoku tau fili ai kitautolu ke tau maumauʻi ʻa e ngaahi fekau, mo e ngaahi tuʻutuʻuni, mo e ngaahi fono ko ia kuo ʻomai ʻe he ʻOtua ke ta haʻisia ko ia ki ai. Tautautefito, kapau kuo ta fakahoko ha ngaahi ouau ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fuakava ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e tuʻunga ia ʻe taha ʻo e faingataʻaʻia te tau ʻi ai, ko e fakalaumālie. ʻOku ʻi ai leva mo e faʻahinga faingataʻaʻia ʻe taha, ko e faingataʻaʻia fakaeloto, pe ko e emotional, ʻi hono fakalea fakapilitānia. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko heʻetau moʻui fakaʻaho ke fepaki mo ia, kamata leva ke kiʻi lililili ho loto, kamata ke tau puputuʻu, kamata ke tau ongoʻi ʻe tautolu hangē ʻoku ʻikai ke loko mahino ʻa e lelei mei he kovi. Kamata ke tau ongoʻi, lau e kau tama ni, tau stress out tokua, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku hoko. ʻOku ʻuhinga ki ai ʻa e meʻa ʻoku ui ko e faingataʻaʻia fakaeloto. Pea ʻi ai leva mo e faingataʻaʻia ko e faingataʻaʻia fakaʻatamai, pe ko e mental. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga eni ia ki hotau ʻū tō, ka ko e mental ko e ʻuhinga, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku hoko mai ke tau hanga ʻo fakakaukauʻi. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi tuʻunga ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke maaʻusia ʻe hoʻo fakakaukau ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ke ke fai. Pea lava leva ke hoko ai mo e ngaahi faingataʻaʻia kehe ko ē naʻa ku talanoa ki ai. Pea ʻoku toe ʻi ai mo e faingataʻaʻia, ko e faingataʻaʻia fakapaʻanga, pe ko e fakaʻekonōmika. Ko e ngaahi faingataʻaʻia kehekehe ko eni ʻoku tau talanoa ko ē ki ai, ʻoku maʻu kātoa ia ʻi heʻetau moʻui ko ia ʻi he matelie ko eni. Te u lau atu leva ʻa e potu folofola ko ia mo e tefitoʻi fakakaukau ʻoku fakavaʻe ai ʻa e fakamatala ko ia ʻoku ou fai. ʻI he tefitoʻi fakakaukau hono ʻuluaki, ʻoku pehē ai: ʻE foaki mai ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e fiemālie ʻi heʻeku falala ko ia kiate ia. Pea ʻomai leva ʻe he laukonga ʻo e uike ni ʻa e Mātiu vahe 11, veesi 28 ki hono 30. ʻA ia ko e fakaafe eni naʻe fai ʻe he ʻEiki kia koe pea mo au. Pea te u hanga lau atu ʻa e ngaahi veesi ko eni. ʻI he veesi 28 ʻoku pehē: Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki ʻa e fiemālie kiate kimoutolu. Meʻa faʻahinga kakai ʻe ua ʻoku fai ki ai ʻa e fakaafe. Ko e kakai ʻoku nau feinga, mo e kakai ʻoku nau mafasia. ʻI he faʻahinga faingataʻaʻia ko eni naʻa ku talanoa ki ai ʻi he konga fakafeʻiloaki ko ia ki heʻetau laukonga ʻi he uike ni. Kapau te tau hanga ʻo siofi pe ko fē ia faʻahinga kakai ko ia, ko e anga ʻeku fakakaukau ʻoku lea hangatonu mai ia kiate au pea mo koe. Pea kapau ʻoku ke ha taha ʻoku fanongo mai heʻetau polokalama he pongipongi ni, ʻoku ʻikai te ke kau koe he faingataʻaʻia ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Tā ʻoku ʻikai ke kau e fakaafe ko eni kiate koe. Ka ko ʻeku tui, ko e fakaafe ko eni ʻoku fai ia ki he tokotaha kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia. Pea hoko atu ʻene fakamatala pē: Toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. Ko e meʻa ʻoku talanoa mai ki ai e ʻEiki, ʻoku ne pehē mai, toʻo ʻeku haʻamonga. ʻOku liliu ʻa e foʻi lea ko ia ko e haʻamonga mei he foʻi lea fakapilitānia ko e yoke, ʻi he Tohi Tapu fakapilitānia. ʻI he ngaahi liliu kehe ia ʻi he Tohi Tapu fakatonga, ʻoku ʻikai ke nau ngāueʻaki e kavenga. ʻOku nau ngāueʻaki e foʻi lea ko e ʻioke. Pehē, toʻo ʻeku ʻioke kiate koe. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e ʻuhinga ʻo e ngāueʻaki e foʻi lea ko eni ko e ʻioke. ʻA ia te u lave ki ai ʻamui ange. Pehē leva he fakamatala ko e veesi: Toʻo ʻeku haʻamonga kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au, he ʻoku ou angavaivai mo angamalū. Talamai he veesi ia, lolotonga ko ē ʻoku toʻo ko ē ʻa e ʻioke ʻa e ʻEiki kiate au, ko e taimi tatau te u lava ke ako pea mei ai. Ko e ngaahi ʻulungaanga eni ʻe ua ʻoku ou mālie hono ʻomai ko ia ʻe he tangata ko eni ko Mātiu. ʻI he ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua kotoa pē, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e foʻi ʻulungaanga ʻe ua ko eni. ʻOku pehē, ʻoku ou angavaivai, pea u angamalū. ʻOku ou fifili pe ko e hā hono ʻuhinga ʻoku fele mo fafo ʻa e ngaahi ʻulungaanga fakaʻotua ʻoku maʻu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka hanga ʻe Mātiu ʻo ʻomai foʻi anga pē eni ʻe ua, ko e angavaivai pea mo e angamalū. Pea hoko atu ʻa e lau ko ia veesi: Pea te mou ʻilo ʻa e fiemālie ki homou laumālie. ʻI heʻetau toʻo ko ia ʻa e ʻioke, ʻo ʻai ko ē ki hotau kia mo hotau mātapuangi mo ʻetau fetalanoaʻaki, te tau hanga ai ʻo ʻiloʻi e ngaahi meʻa ko eni. Te tau ʻiloʻi ai ʻa e ʻulungaanga mahuʻinga taha ʻo e ʻOtua, ʻoku ne angavaivai, pea ne angamalū. Pea te tau maʻu leva ʻa e fiemālie ki hotau ngaahi laumālie. ʻOku ʻi ai hono ʻuhinga naʻe ngāueʻaki ai ʻe Mātiu ʻa e foʻi fakamatala ko ia, te tau maʻu ʻa e fiemālie ki hotau laumālie. Pea hoko atu e fakamatala ko ē ʻa e veesi. He ʻoku faingofua pē ʻeku haʻamonga, pea ʻoku maʻamaʻa ʻeku kavenga. Talamai ʻe he ʻEiki, kapau te ke tali ʻeku fakaafe, pea ke haʻu kiate au. Ko e ola ko ē te ke maʻu, ko e lelei te ke aʻusia, ko e faingamālie ko ia te ke maʻu, ʻoku maʻamaʻa, te ke ongoʻi ko ē ʻoku maʻamaʻa ʻa e kavenga ko ia ʻoku hili atu ʻi ho uma. Ko e ngaahi meʻa eni naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai ʻi he kamataʻanga. Ko e ngaahi kavenga, ko e ngaahi faingataʻaʻia ko ē ʻoku tau feʻao mo ia, makatuʻunga he meʻa ʻe tolu ko ē naʻa ku lave ki ai. Ngaahi fili pē ha niʻihi kehe, fili ʻa tautolu, mo e ngaahi meʻa ʻoku haʻu pē ia mo e matelie ko eni. Ko e ʻioke eni ʻoku talanoa ko ia ki ai ʻa e veesi ko eni 28 ki he 30. ʻOku ʻuhinga ʻa e ʻioke ko eni ʻi he fakaʻuhinga ʻe he tokolahi. ʻI he taimi ko ia te u hanga ai ʻo ʻai ʻene ʻioke kiate au, pea hanga leva ʻe he ʻioke ʻo e faʻahi ʻe taha, he naʻe ngāueʻaki ʻa e ʻioke pe ko e meʻangāue ko eni ʻi he kuonga kimuʻa, ʻi he ngaahi taimi ko ia naʻe ngāue ai ʻa e kakai ko eni ki tōkanga, heʻenau ngaahi ngoueʻanga. Naʻa nau ʻomai tokua ha hongopulu ʻe ua pe lahi ange. Pea ʻai leva ʻioke ʻe taha ki he kia ʻo e pulu ʻuluaki. Pea ʻai leva mo e ʻioke ʻe taha ki he kia ʻo e pulu hono ua. Pea lava leva he tangata ngoue, pe tangata faama, ke ne ngāueʻaki ha meʻa ki ha foʻi ivi kehekehe ʻe ua, ke fakahoko ʻaki ʻa e ngāue ko ia ʻoku tokanga ki ai. ʻE toe maʻamaʻa ange, ʻe toe vave ange, ʻe toe faingofua ange ʻa e ngāue, ʻi he taimi ʻoku ngāueʻaki ai ha ongo monumanu ʻe ua pe toe lahi ange, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Pea ʻoku pehē leva ʻe he kau tangata ʻiloʻilo folofola, ʻi he taimi ko ē ʻoku haʻi ai kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo hangē ko ia ko ʻene fakaafe, ko e meʻa leva ʻe hoko, ʻoku ʻikai ke ke kei luelue pe fononga tōtaha pē. ʻOku ʻi ai ho kaungā fononga. ʻOku ʻi ai ʻa e ivi fakalangi ʻoku ke fononga pea mo ia. Ko e hā leva e meʻa ʻe hoko ki hoʻo kavenga pea mo hoʻo faingataʻaʻia? Ko e palōmesi naʻe talamai ʻe he ʻEiki ia, ʻe maʻamaʻa. Pehē leva ʻe he tangata ko ia, ko e ʻaposetolo ko ia hotau siasi, ko Elder Bednar, ʻoku haʻi fakafēfē koe ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? Ko e hā e meʻa ʻoku fakataipe ʻe he ʻioke ko eni ʻoku talanoa, pe ko e kavenga, pe ko e haʻamonga ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Mātiu? Naʻe pehē leva ʻe he ʻaposetolo ko eni, ko e ngaahi fuakava kotoa pē ʻoku tau fai pea mo e ʻOtua, ko e ukamea ia pe ko e ʻakau haʻi ia ʻoku ne hanga ʻo nonoʻo koe ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi ouau ko ia ʻoku tau fakahoko ʻi he siasi ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi ouau ko e ouau fakamoʻui. ʻOku ʻi ai e ouau fakamoʻui ʻe nima ʻi hotau siasi. Pea ʻi ai leva mo e ouau ia ʻoku ui ko e ouau fakafiemālie. ʻI he ongo faʻahinga kehekehe ʻe ua ko eni ʻo e ouau, ʻoku ngāueʻaki lōua ʻa e mālohi mo e mafai ʻo e puletapu faka-Melekisēteki ke fakahoko ʻaki ʻa e faʻahinga ouau ʻe ua ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e ʻuluaki ouau fakamoʻui, ko e ouau ko ia ʻo e papitaiso. ʻI he taimi ko ē ʻoku tau maʻu ai e tui fakatomala, pea tau hū atu ʻi he matapā fāsiʻi ko ia, ʻoku ʻiloʻi pē ia ʻe he tokosiʻi, ʻa e matapā ko ia ʻo e papitaiso. ʻOku hanga leva ʻe he matapā ko eni ʻo ʻoatu koe pea mo au ke ta fononga ʻi he hala fononga ko ē ʻoku ʻiloa ko e hala fononga ʻo e fuakava. Pea ʻi he hala ko ia ʻo e fuakava, ʻoku ta toe fakahoko ai mo e ngaahi ouau kehe ko eni. ʻOsi ko ē ʻeta papitaiso, pea fakahoko mai leva e ouau ko ia, ʻoku foaki atu kiate koe ʻa e totonu, mo e mālohi, mo e mafai, ke hoko ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e toluʻi ʻOtua ko ia, ko ho takaua mo ho feohi. Hoko ia ko e kāpasa fakafoʻituitui kiate koe. Ko e ouau hono hoko, ʻi he taimi ko ia ʻoku maʻu ai ʻe he houʻeiki tangata ʻa e puletapu faka-Melekiseteki. Ko e ouau hono hoko, ʻi he taimi ko ia ʻoku maʻu ai ʻe he houʻeiki tangata mo e houʻeiki fefine ha faingamālie ke meʻa atu ki he fale tapu ʻo e ʻOtua, pea maʻu honau ngaahi ʻenitaumēniti. Ko e foʻi lea ko ē ko e endowment fakapilitānia. ʻA ia ʻoku liliu mei he lea fakatonga ʻenitaumēniti pē, ko e meʻaʻofa pea mei he ʻOtua. Pea ko e ouau fakaʻosi, ʻi he taimi ko ē ʻoku silaʻi ai ʻa e tamai mo e faʻē, ko e husepāniti mo e uaifi, ki taimi pea mo ʻitāniti. Kae ʻumaʻā ʻa e fānau ko ia ʻoku fanauʻi ki he ongo mātuʻa ko ia, ke nonoʻo ʻi he moʻui ko eni, kae ʻumaʻā foki ʻa e moʻui kahaʻu. Ko e ngaahi ouau fakamoʻui ia ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. Ko e ngaahi ouau fakafiemālie leva ia ʻoku ʻiloa ia ko e ngaahi tāpuaki fakatamai. Ko kimoutolu kotoa pē naʻa mou mamata ʻi he foʻi vitiō ko ia naʻa ku fai he uike kuo ʻosi ʻo fekauʻaki mo e ngaahi faitā, mo e hiki tepi, mo e vitiō ʻi he ngaahi ouau, naʻa ku lave fekauʻaki mo e ouau pe ko e tāpuaki fakatamai. ʻA ia ko e hanga ʻe he tamai ʻo tāpuekina ʻene fānau ʻi he ngaahi meʻa ko eni. ʻI he taimi ko ē ʻoku teuteu ke nau fokotuʻu ʻa e ako, ke nau ʻalu ki he ako. Pe ko e ʻalu atu e tamasiʻi mei he high school ʻo ʻalu ki he kolisi. Pe ʻoku teuteu ha tamasiʻi ke ʻalu ki he malaʻe ʻo e kautau, fakakautau, pe ko ha taʻahine. Ko e teuteu ko ē ʻalu ʻete tamasiʻi mo ʻete taʻahine ʻo ngāue fakafaifekau. Pe ko e teuteu ko ia ke mali. Pe ko e hā ha faʻahinga faingataʻaʻia ʻi he ngaahi faʻahinga kehekehe naʻa ku talanoa ki ai, ʻoku faingataʻaʻia ai hotau hoa mo ʻetau fānau, te nau lava kole ki he tamai ha tāpuaki fakatamai. Ko e ngaahi ouau fakaʻotua ia kuo ʻomai ko ia kia kitautolu. Ko e fakakaukau ia ko ē ʻoku fokotuʻu mai ko ia ʻe he kau tangata ʻiloʻilo ʻo fekauʻaki mo e ʻioke ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi naʻa ku lave ki ai. ʻI he taimi ʻoku haʻi ai kitautolu ki he ʻOtua ʻa e ngaahi fuakava ko eni. Ko e ouau ko ia ʻo e papitaiso, ʻoku ʻi ai hono fuakava ʻona. Ko hono fuakava ʻona, te u manatu maʻu ai pē kiate ia, mo tauhi ʻene ngaahi fekau. Pea ʻoku fakamanatu leva ʻa e fuakava ia ko ia, ʻi he Sāpate kotoa pē, ʻi hoʻo maʻu ko ia ʻa e sākalamēniti, ʻi hoʻo meʻa atu ko ē ki falelotu. Ko e palōmesi leva ia ʻoku tala mai ʻe he palōmesi ia, te u foaki atu hoku Laumālie ke feohi mo koe ʻi he taimi kotoa pē. Ko e fuakava ia. Pea kapau te u hanga ʻo talanoa e faikehekehe ʻo e fuakava, pea mo e meʻa ʻoku ui ko e contract pe ko e tohi aleapau, ko e meʻa kehekehe ia ʻe ua. Ko e fuakava ia, ko e ʻOtua pē ia ʻoku ne ʻomai ʻa e ngaahi meʻa ko ē ke te fai. ʻIkai ke toe ʻi ai haʻatau fakamatala ia ʻatautolu ke tau toe pehē atu, ʻikai ke u saiʻia au he fēfē ke pehē. ʻIkai ke pehē fuakava ia. Ko e ouau ko ē ʻoku ʻomai, kapau te ke fakahoko ia, ʻoku haʻu mei he ngaahi fuakava ko eni. Ko e meʻa pē ʻa koe pe te ke loto ke ke fakahoko e ngaahi ouau ko eni, ke ke makatuʻunga ai hoʻo maʻu e ngaahi fuakava, pe ʻikai. Meʻa ia ko ē. Ko e tohi aleapau ia pe ko e contract ia ʻoku kehe ia. Tala mai he tamai ʻene fakamatala, ʻoatu ko hoʻo fakamatala, ʻoku nau ui ko e negotiation. ʻA ia ko e fakamatala, meʻa ko ē te mou felotolotoi ki ai, pea hiki leva he pepa, ke fakamoʻoni nima ko ia ai mo e tokotaha ko ia ʻoku mou aleapau mo ia. Ko e meʻa ko ē ko e tohi aleapau, kehe ʻaupito ia pea mei he fuakava. Ko e fuakava ia papitaiso. Ko e fuakava ko ē ʻoku maʻu he puletapu, ʻoku tala mai ia ai, ke ke hanga ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e mafai mo e mālohi ko ia ʻi he founga kuo ʻomai ʻe he ʻOtua. Pea kapau te ke fai pehē, te ke hoko koe ko e ngaahi foha ʻo Mōsese pea mo ʻĒlone. Ko e tāpuaki ia. Ko e ʻoku ʻi ai e ngaahi fuakava ʻoku ke fai, ko hoʻo ʻalu ko ē ʻo maʻu ho entitlement, ʻoku ʻi ai e fuakava lalahi ʻe nima. Heʻikai ke u lave ki ai ʻi he talanoa ko eni. Ka ko kinautolu ko ia ʻoku nau meʻa atu ki he fale tapu ʻo e ʻOtua, ʻoku mou ʻilo ʻe moutolu ʻa e ngaahi fuakava lalahi ʻe nima ko eni. Ko e ngaahi fuakava ē ko ē ʻoku ne hanga ʻo haʻi kitautolu. Pea taimi ʻoku ne haʻi ai pea tau moʻui ʻaki ʻa e ngaahi fuakava, ʻoku tau maʻu leva ʻe tautolu ʻa e totonu mo e mālohi ke tau fakaava e ngaahi matapā ʻo e langi. Pea mahua mai e ngaahi tokoni fakaʻotua. He ko hono ʻuhinga he ʻoku ou fononga au ʻi he ʻaho kotoa pē, pea mo e ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e taha ia ʻo e ngaahi fakaʻuhinga ʻoku ʻomai ʻe he kau tangata ʻiloʻilo ʻo fekauʻaki pea mo e veesi ko eni. ʻOku toe ʻi ai mo e fakakaukau ʻe taha ʻoku fokotuʻu mai. Naʻe ʻomai ia ʻe he tangata ko eni ko John Hilton hono tolu. ʻOku ʻi ai e polokalama ʻoku ui ko e Follow Him, pe ko e Muimui ʻIate Ia, ʻa ia ʻoku fakalele ia ʻe he tama ko Hank Smith, mo e tama ko John Bytheway. ʻOku ʻi ai e fakamatala ʻa e palōfesa ko eni ʻi BYU Hawaii, I mean BYU Provo, ʻo fekauʻaki mo ha ʻuhinga ʻe taha ʻoku ngalingali foʻou ia ki heʻeta fanongo, ka ʻoku ʻomai ia ʻe he ngaahi potu folofola kehe ʻi heʻetau ako ko ia ʻi he Fuakava Foʻou, ke ne toe hanga fakaʻuhingaʻi kia tautolu ʻa e ʻuhinga ʻe taha ʻa e lea ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻo fekauʻaki mo e ngaahi kavenga mamafa. Pea te u lau atu ha ngaahi potu folofola, pea tau toki hanga leva ʻo siofi ʻa e ʻuhinga ko ē naʻe ʻomai ʻe he tangata ʻiloʻilo ko eni. Ko e potu folofola ʻuluaki, ʻoku maʻu ia he tohi Luke vahe 11 veesi hono 46. ʻOku pehē ai: Pea pehē ʻe ia, Sīsū Kalaisi eni, ʻe malaʻia ʻa kimoutolu foki ʻa e kau akonaki ʻi he fono, he ʻoku mou hili ki he kakai ʻa e ngaahi kavenga ʻoku fakamamahi hono fua. Ka ʻoku ʻikai ala ʻe kimoutolu haʻamou tuhu ʻe taha ki he ngaahi kavenga. Fakamatala heni ʻe toketā ia Luke. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he kau tangata ʻi he kuonga kimuʻa, ko ʻenau toe hanga ʻo ʻomai ʻa e ngaahi kavenga, pe ko e fanga kiʻi lao mo e fanga kiʻi tuʻutuʻuni kehe, ke fakakavengaʻi ʻaki ʻa e kāinga ʻo e kuonga kimuʻa. Te u fakatātā heni. Kapau te ke ʻi ho nofo ko ia ho ʻapi, te ke hū atu ki he konga ko ē kimui ho ʻapi, pe ko e backyard pea ke sio ai ha fuʻu luo ai. Ko e meʻa ʻoku tau fai ʻe tautolu e ngaahi mātuʻa, ʻoku tau hanga langa ha ʻā, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ke tanu mo ngaohi ʻa e luo ko ia. Tau tomuʻa langa ha kiʻi ʻā, ke ne hanga taʻofi ha taha ke ʻoua naʻa ʻalu atu ʻo tō ki he luo ko ia. Hangē ia ha kiʻi meʻa ʻoku tau hanga ʻai ke fakaʻehiʻehi, ke fakatokanga ki ha niʻihi kehe, ke ʻoua te nau tō ki he fakatuʻutāmaki ko eni. He ongoongolelei ko eni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻi ai e lao mo e tefitoʻi moʻoni mo e tefitoʻi tokāteline kuo ne hanga ʻo ʻomai. Pea ne ʻomai mo e meʻa ke tau fai. Pea ʻoku hanga leva ʻe he niʻihi tokolahi ia, ʻoku ʻikai ke ngata he kiʻi ʻā pē ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke tau ngāueʻaki, toe langa ʻe he kakai tokolahi ia ʻa e ngaahi ʻā kehekehe ia, ʻo fakalahi tokua ia ki he meʻa ko ē ʻoku tala mai ʻe he ʻEiki. Pea hoko leva e ngaahi ʻū meʻa ko ia ke ne hanga ʻe ia ʻo fakamafasiaʻi pe fakakavengaʻi koe pea mo au ʻi heʻeta lotu fakakalisitiane. Te u toe lau atu mei he tohi Mātiu vahe 23, veesi 2, pea mo e veesi hono 4. Pe veesi hono 2. ʻO pehē ange, ko e lea ena ʻa e ʻEiki, ʻoku nofo ʻa e kau tangata tohi mo e Fālesi ʻi he nofoʻa ʻo Mōsese, he ʻoku nau haʻihaʻi ʻa e ngaahi kavenga mamafa mo fakamamahi ke fua, ʻo hilifaki ia ki he uma ʻo e kakai, ka ʻoku ʻikai ala ʻe kinautolu hanau tuhu ki ai. Toe tala mai ʻe he fakamatala ia ko eni ʻa Mātiu. Ko e meʻa eni ʻa e kau Fālesi mo e kau tangata tohi naʻa nau fai ʻi he kuonga kimuʻa mo e kau sikalaipe. Nau toe faʻu ʻe nautolu ia e fanga kiʻi lao. He ko e lao naʻe ʻoange kia Mōsese, ʻa e lao ko ē naʻe hiki ʻe Mōsese. Toe ʻi ai leva mo e lao ia ʻoku ui ko e talatupuʻa, pe ko e talatukufakaholo ʻa e ngaahi tamai, pe ko e tuʻutuʻuni pē ia ʻa e niʻihi ko eni. ʻA ia te tau lave ki ai ʻanai, ʻi heʻetau talanoa ko ia ki hono tauhi ʻo e ʻaho Sāpate ke māʻoniʻoni. Ko e ngaahi lao ia ʻoku hoko e fanga kiʻi meʻa ko ia, ko e kavenga mamafa ia kia koe pea mo au. Pea hoko atu ʻa e fakamatala ko ia ʻa e tohi Mātiu vahe 15, veesi hono 2. Pehē ai: Ko e hā ʻoku liʻaki ai ʻe hoʻo kau ākonga ʻa e talatupuʻa ʻa e kau mātuʻa? Ko e foʻi fehuʻi ia ʻoku tuku mai ko ē ʻe Mātiu. Ko e ngaahi fanga kiʻi lao eni mo e fanga kiʻi tuʻutuʻuni mo e fanga kiʻi ngāue ʻoku ʻomai ʻe he niʻihi ko eni. ʻOku ʻikai ke hiki ia he lao ko ia ʻa Mōsese mo e tuʻutuʻuni naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua. Ko e talatukufakaholo mo e fakakaukau pē eni ia ʻa e niʻihi ko eni, mahalo ʻoku sai pē ia kia nautolu. Ka ʻoku nau ʻai ʻe nautolu ia ke hoko ia ko e fanga kiʻi lao, ko e fanga kiʻi ʻā, ke ne ʻāʻi koe pea mo au. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko eni ʻa e veesi ko eni. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. He ʻoku ʻikai te mou fanofano honau nima, te nau fanofano honau nima ʻo ka nau kakai mā. Ko e taha e fanga kiʻi lao ko eni ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa. Talatupuʻa ia. Hoko atu e lau ʻa e veesi. Tohi eni ʻa Ngāue vahe 15 veesi 60. Pea ko eni, lau eni ʻa Pita. Pea ko eni, ko e hā ʻoku mou ʻahiʻahi ai ki he ʻOtua, ke ʻai ki he kia ʻo e kau ākonga ʻa e haʻamo? ʻOku tau sio leva mei he ngaahi veesi ko eni ki he meʻa naʻe fai ʻe he niʻihi ko eni, ʻe he kau Fālesi, mo e kau sikalaipe, mo e kau tangata tohi, naʻe makatuʻunga ai ʻa e mafasia mo e faingataʻaʻia ko ia ʻa e kāingalotu ʻo e taimi ko ia ʻi he kuonga kimuʻa. Fēfē leva ʻa e ʻaho ni? Hoʻo hoko ko ia ko e tamai mo e faʻē. He anga ko hotau vā mo ʻetau fānau. Ko ia ai nai ha fanga kiʻi lao mo ha fanga kiʻi tuʻutuʻuni ʻoku fele mo lahi, ʻoku tau ʻoange ki he fānau. Pea ongoʻi leva ʻe he fānau ia ʻoku nau mafasia kinautolu ia. ʻIkai ke nau toe ongoʻi nautolu ia ʻoku maʻu ha fiefia ʻi he fai e meʻa ʻoku ui ko e lotu. Ko e meʻa pē ʻoku nau ongoʻi ʻoku nau mafasia. Faingataʻaʻia. ʻOku ʻilo lelei ʻa e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai ʻe he ngaahi tamai pea mo e ngaahi faʻē. ʻI he talanoa mālie ʻi he naʻa ku lau ai ʻo fekauʻaki mo ha ongo mātuʻa. Tupu e tama ko eni he faama. Ko ʻene tupu hake ko e faama naʻe tupu ai. Pea ko e tuʻutuʻuni ʻa e ongo mātuʻa, heʻikai ke fai ha ngāue ʻi he ʻaho Sāpate. Ko e tuʻutuʻuni ʻa e ongo mātuʻa ia. Pea naʻe tupu hake ʻa e tama ko eni. Naʻe pē ʻa e foʻi tuʻutuʻuni pau. Naʻe ʻikai ke hanga ʻe he fanga kiʻi lao kehekehe ia ke nonoʻo pe haʻihaʻi ʻaki ʻa e tama ko eni. ʻI heʻetau tauhi fānau, ʻoku ou manatuʻi foki ko ʻeku ongo kiʻi fānau, ongo kiʻi houʻeiki pē ua, houʻeiki tamasiʻi, houʻeiki taʻahine. Ko e kiʻi taʻahine he taimi ko ē naʻe kei tupu hake ai, naʻe manako ia ke fakakaungāmeʻa pē ia ki he kau papālangi. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hano kaumeʻa Tonga ʻona. Tuku kehe pē hono fanga kiʻi kāsini fāmili Tonga. Pea ko e taimi ko ē naʻe aʻu ai ki he akoʻi ko ē ki ai ʻa e ngaahi faiva ʻoku totonu ke sio ai, naʻe talaange pē ki ai ʻa e tuʻutuʻuni mo e kole mo e fakahinohino mai ʻe he ʻEiki. Pea mo e ngaahi lelei mo e ngaahi faingataʻaʻia te ne maʻu. Ko e foʻi talaange pē ia. ʻIkai ke ʻai maʻu ha fanga kiʻi tuʻutuʻuni kehe tafaʻaki. ʻOku ou manatuʻi e ʻaho naʻe ʻalu ai, pea tā mai e pō ko ē ke u lele ange ʻo uta mai. Teʻeki ke ʻalu atu, taimi nounou pē ne mavahe atu ʻeku tamai ke uta mai, pea ʻalu atu ʻo tā mai ʻeku koko. Talamai kiate au, Teti, ko e faiva naʻa nau sio ai, naʻa ku ʻiloʻi pē ʻoku ʻikai ke totonu ke u sio ai. Ko e fiefia naʻe maʻu ʻe he tamai he pō ko ia. Ko e ngaahi naʻe ke kavengaʻia ʻa e ʻofefine ko eni ʻi ha ngaahi meʻa kehe naʻa ku tānaki ki ai. ʻOua te mou pehē ʻoku ʻikai ke kovi e fanga kiʻi lao ʻoku tau fai, ʻikai, ʻoku totonu pē ia. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻai ai ʻo lahi pea ʻalu hake e lao ia ʻo muʻomuʻa ia. Fanga kiʻi meʻa ʻoku tau fai ʻe tautolu ʻi he lao naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku fakatokanga mai ki ai ʻa e veesi ko eni ʻoku tau lau ko eni ʻi he ʻaho ni. Fēfē leva ʻetau nofo fakasiasi, ʻetau nofo fakauōti? ʻOmai foki ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni, pea mo e fono mo e fekau ʻa e ʻOtua he ngaahi folofola ʻoku tau maʻu. ʻOmai leva ʻe he tohi fakahinohino ko ia ʻa e siasi ia ʻa e founga ko ia hono fakalele ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea ko e ongo meʻangāue ia ʻe ua ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau taki ko ia ʻi he siasi ni ki hono fakalele ko ia ʻa ʻene ongoongolelei. Ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko ʻi he taimi lahi? Naʻe ʻi ai e fakamatala ʻa Uchtdorf, naʻa ne pehē, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku hanga ʻe he kau taki ʻo ʻomai e ngaahi meʻa ia mei he moʻui ʻakinautolu. Fanga kiʻi lao pē ia ʻanautolu ʻi heʻenau moʻui ʻoku ngāue lelei ia kia nautolu. Pea nau ʻomai ʻe nautolu ʻo ngāueʻaki ki heʻetau nofo fakasiasi, pea nau hanga leva ʻe nautolu ia ʻo ʻekeʻi kia koe mo au ke tau talangofua pe tauhi ʻa e fanga kiʻi lao ko ia. Ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko he fakamatala ko eni ʻa Mātiu? ʻOku hoko ʻa e ngaahi lao ia ko ia ke ne fakakavengaʻi ʻe ia koe pea mo au, ʻo aʻu ki he tuʻunga ko ē ke te fie ʻalu koe ki he lotu. ʻOku ou manatuʻi he taimi naʻa ku pīsope ai, ʻi ai ha kiʻi fāmili naʻe hiki mai ki hoku uōti. Pea u fakatokangaʻi e faʻē mo e kiʻi fānau kuo ō mai ki he lotu. Ka ʻikai ke u fakatokangaʻi e tamai ʻoku haʻu. ʻOku ou ʻilo pē au ia ʻoku ngāue e tamai taimi ʻe niʻihi he Sāpate. Ka ʻoku ou toe ʻiloʻi lelei pē foki au ia ʻe lava pē ia ʻo ʻofu he Sāpate. Te ne lava pē ia ʻo kole ha taha ʻi he ʻealaine ke ne hanga ʻo ngāueʻi ʻene foʻi sifi ko ia. Pe ko e houa ngāue ko ia he ʻaho Sāpate. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi Sāpate ʻe niʻihi ʻoku ʻofu pē ia he ngāue. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻalu ia ʻo kole ke ʻalu ia ʻo ngāue. Pea u ʻalu ʻo ngāue he ʻaho ʻe taha. Pea u foki mai fai tenisi. Mahalo ʻoku tuku pē ʻeku tenisi, mahalo ko e 3 pe ko e 4. Pea u afe mai leva ʻi he kiʻi faleʻanga faikava naʻe ui he taimi ko ē ko Lolopaongo, Tuʻi Sōleki. Haʻu ko ia ʻo tangutu ai mo e kau tangata, kuo u fakatokangaʻi ʻa e tama ʻoku ʻasi ʻi he faikava. Pea fanongo e matāpule ko hono fakalea ko ē he kau tangata faikava, ko e pīsope au. Mahalo naʻe ʻamanaki ʻa e tama ia ko eni ko e pīsope mālōlō au. ʻIkai ke ne ʻiloʻi ʻe ia ko e lolotonga pīsope lolotonga au he taimi ko ia. ʻI he Sāpate pē ko ia, kuo ʻalu ange e tama ki falelotu. ʻOhovale e matāpule heʻene ʻalu ange, sio ange ia, ko au eni ia kuo u ʻela mai au ʻi muʻa, ko e pīsope au e uōti. ʻI heʻeku talanoa mo e tamai ko eni, naʻe hiki mai mei San Francisco mei he ʻēlia ko ē Bay Area. Naʻe hanga ʻe he taki ko ē ʻi ai, ʻe he pīsope ko ē ʻi ai, ʻo tauteaʻi pe tengihia ʻa e tamai ko eni, koeʻuhi tokua ko ʻene faikava. Pea aʻu leva ki he tuʻunga ʻoku mafasia e tamai ia ko eni. Laka ange ki ai ke ʻalu ia ʻo ngāue ʻi he ʻaho Sāpate. ʻIkai ke ʻalu ia ʻo lotu. He taimi ko ē naʻe sio ai ko ē kia au, pea ne ʻiloʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ou ʻi ai, naʻe maʻulotu ʻa e tamai ia ko eni ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e fakatātā ia ʻe taha te u ʻoatu. ʻOku ʻi ai e ngaahi feituʻu lahi, e ngaahi uooti mo e ngaahi siteiki, ʻoku tuʻutuʻuni ʻe ha niʻihi ʻo e kau taki ke ʻoua ʻe faikava e kau pule tapu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻutuʻuni pehē ia, pe ha lao pehē ia, ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ki he kau taki ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi fekau pehē ia. Ko e fanga kiʻi fekau eni ko ē ʻoku ʻai ʻe he tangata ʻo mafasia ai ʻa e kāingalotu. Te u talanoa ki ha toe foʻi tuʻutuʻuni ʻe taha. ʻI he taimi ko ē naʻa ku pīsope ai, naʻe tuʻutuʻuni ke ʻoua te fai ha fakapale. ʻUluaki, fakapale ʻi falelotu. Ua, fakapale ʻi ha faʻahinga holo pē ʻi tuʻa mei falelotu ʻoku fakahoko ai haʻo meʻa fakafāmili. ʻI heʻeku fakakaukau mo e fakatotolo mo e fekumi naʻa ku fai ʻi he ngaahi konga lalahi ʻe ua ko eni, he Lea ʻa e Kau Taki, Palōfita Moʻui, mo e Folofola, pea mo e Tohi Tuʻutuʻuni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamatala pehē ia ai. Ko e fakamatala ia pehē, ʻoua naʻa tau ngāueʻaki e falelotu ke tau ʻalu ai ʻo fai ha hulohula ke fakatupu paʻanga, ke tau tānaki ha silini ʻi he falelotu. Ko e meʻa ʻoku tala mai ko ē ʻoku tapu. Ka fai ha kiʻi tauʻolunga ia ha kiʻi fānau, pea tau tuʻu atu ʻo fakapale ko ʻetau houngaʻia. ʻOku ʻikai ke kau ia ʻi he foʻi fakamatala ko eni ʻoku ʻomai ko ia ʻe he Tohi Tuʻutuʻuni. ʻOku lava lelei pē ke fai pehē. Sai, kapau te ke meʻa atu koe mo ha fuʻu falukunga silini ʻo tolongi ʻi he falelotu, ʻi he fale vaʻinga, lolotonga e tauʻolunga, ʻoku fehālaaki ia. He ko e ʻuhinga foki ʻoku ke tolongi ai ko hoʻo fie hā, ke ʻai ke mahino ko haʻo silini. Ko e talanoa eni ko ʻapē mo e kiʻi tola ʻe 1, pe kiʻi tola ʻe 5, kiʻi tola ʻe 6, ʻo ʻalu ʻo tuʻuhili atu ki he kiʻi finemui naʻe fai e tauʻolunga. ʻOku sai pē ia. Kae tala leva ia ʻoku tapu. Pea ʻikai ke ngata ʻi heʻene tapu ʻi ʻapi siasi, kae toe tapu ki tuʻa. Ko e meʻa leva naʻa ku fai, ko ʻeku tā au ki he siasi ʻo ʻeke ke fai ha fakamaama, ko e hā e tuʻutuʻuni. Hanga leva he siasi ʻo ʻave au ki he tama ʻe taha ʻoku ne hanga ʻo tokangaʻi e ngaahi tafaʻaki ko eni. Tā ko e tama ia, ʻoku ne ʻilo lelei ʻetau anga fakafonua ko ia, ʻetau fakapale. Pea naʻe fai ʻe he pālangi ko eni e fakahinohino kiate au. Naʻa ne pehē, ko e silini ko ē fisiʻinaua ʻoku ke ngāueʻaki, ke ʻalu ko e ngaahi paʻanga hela hono ngāueʻaki. Ko e founga ko ē hoʻo ngāueʻaki e silini ko ia, ʻoku ʻikai ke kau ai ha taha ia. Ko koe pē ia taha. Ka ke ʻalu ʻo laku, ka ke ʻalu ʻo lī he veve, ka ke tutu. Meʻa pē ia koe. ʻIkai ke kau ha taha ia ai. Pea ne pehē leva. Fai leva e fakamatala ko ē naʻa ku talanoa hono fakafaikehekeheʻi hono fai ko ē ʻai paʻanga, pea mo e ʻulungaanga fakafonua, ʻa e houngaʻia. He ko e houngaʻia ia ko e ʻulungaanga fakaʻotua ia. Ko e meʻa leva naʻe hoko, tuʻutuʻuni pē au ki hoku uooti. Ko e tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai mei he siasi. Tau lele pē ai. He ʻikai ke toe fai haku tuʻutuʻuni kehe ʻaku, pe toe ʻomai ha taha ʻene tuʻutuʻuni kehe ke fakamafasiaʻi ʻa kimoutolu. Te u ʻoatu mo e fakatātā fakaʻosi. ʻI he taimi ko ē pea ʻoku ou tui ʻoku kei hoko pē ia he taimi ni. ʻI ai pē ngaahi siteiki ia ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku kei fai pē ʻenautolu. ʻOku hanga ʻe he kau taki ʻo tuʻutuʻuni ki he kāingalotu, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke fakaʻaongaʻi ʻa e falelotu, te ke totongi koā ʻe koe ia ʻa e tipōsiti, ʻa e silini maluʻi ʻoku ʻoange ki he pīsope pe ko hono ongo tokoni. Pea ʻoku meimei ko e tola ʻe 300, tola ʻe 400, tola ʻe 200, ʻe makatuʻunga ai mei he ngaahi uooti ʻi he ngaahi siteiki ko eni. ʻOku nau kei ngāueʻaki e founga ko eni. Pea ʻosi ko hoʻo ngāueʻaki e falelotu ʻi he taimi ko ē, taimi ʻoku kei fakalele ai ʻe he siasi ko eni ʻa e polokalama sikauti. Pea kapau leva he ʻikai te ke fakamaʻa e falelotu ʻo fakatatau mo honau loto, mo ʻenau sio, pea ke ʻalu koe ia. Ke lea ke ʻoua te ke fakamaʻa. Haʻu leva e kiʻi sikauti ʻa e uooti ʻo fakamaʻa, pea nau maʻu ʻenautolu e sēniti. ʻIkai ke taʻeʻaonga koe. Ko e tuʻutuʻuni ia naʻe fai ko eni ʻe he kau taki. Sai. Ko e meʻa leva naʻe hoko, naʻe aʻu ia ki he tuʻunga ko ʻetau ngaahi meʻa fakaʻeiki fakatonga, hangē ko eni ko ʻetau ngaahi ʻāpō, ʻikai ke toe tali ia ke fai he ngaahi falelotu. ʻUluaki, pau ke tipōsiti. Ua, naʻe tala ia ʻikai ke toe fai ha taʻovala tokua ki falelotu. Ko hono ʻuhinga he ʻoku fakaveve. Ka naʻe ngaohi ʻe papālangi e vēkiume ke fefeʻi. Naʻe ʻuhinga ia naʻe ʻomai e vēkiume mahalo ko e ngaahi ʻapisiasi ʻoku ʻi ai ha vēkiume ʻe ono pe fitu ʻoku ʻi ai. Kalasi kehekehe ʻo e vēkiume. Naʻe ʻuhinga ia ke fakamaʻa ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fai ki ai hono taʻotaʻofi. He ko e teunga ia mo e ʻulungaanga ʻoku ʻiloʻi ai ko e Tonga ko ē ia pea mo au. Ko e natula ia ʻo ʻetau ngaahi meʻa fakaʻeiki. ʻIkai ke ha lao ia ʻa e siasi ko eni ke taʻofi ʻaki e taʻovala ki falelotu. ʻIkai. ʻOku ou manatuʻi heʻeku ʻalu fakataha mo e kau taki ʻo e siasi ko eni ʻi he ʻapitanga, ʻuluʻi ʻapitanga ʻa e siasi. Naʻa ku teunga fakatonga atu au. ʻOku ʻalu atu, ko e ʻuhinga ko e meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻa e tipōsiti ko ia ke ngāue ki he ngaahi falelotu. Pea fai leva e tohi ki he siasi, pea tala mai ke u ʻalu ange. Ko e teunga fakatonga atu. Ke mahino kia nautolu, ko e fehuʻi naʻe fai ʻe he pālangi kiate au. Hā e teunga ʻoku ke tui? Naʻa ku tali eni ki he pālangi. Ko ʻeku ʻalu ko ia ki he tuʻi ʻo e fonua ʻoku ou haʻu mei ai. Ko e pasipoti mo e teunga eni ʻe fiemaʻu ke u tui, ke u maʻu ha faingamālie ke fakatau folofola ki he tuʻi ko ia ʻo e fonua naʻa ku haʻu mei ai. Ko e fakahā ʻo e fakaʻapaʻapa, ko e fakalāngilangi, ko e ʻiloʻi ʻa e faikehekehe ʻoku tuʻunga mo e tuʻunga ʻo e tuʻi fakamāmani. Pea kapau ʻoku ou haʻu ʻo fakataha mo kimoutolu, ko e kau fakafofonga kimoutolu ʻo e tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ko e hā e meʻa te u taʻeʻai ai ʻa e teunga ko eni? Hoko atu ʻeku talanoa ki he tipōsiti. Ko e meʻa leva eni naʻe fai ko ē ʻe he kau taki. ʻOmai nautolu e kiʻi lao fakaekinautolu. Pe ko e hā e ʻuhinga naʻe fakavaʻe ai. ʻUhinga pē ia ʻanautolu. ʻOmai ʻe nautolu ia ʻo tānaki mai ke fakakavengaʻi ʻaki ʻa e kāingalotu. Fakaʻofa e kāingalotu he taimi ko ē. ʻAve holo e ngaahi meʻa fakaʻeiki. Fai he ngaahi falelotu e kau papālangi. Kae siʻi tuʻu pē ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fai ʻi he falelotu ʻoku lotu ai ʻa e kāingalotu Tonga. Ko e meʻa ʻoku fehālaaki ko ē ki heʻeku sio, ʻa e ngāue mateaki ʻa e kiʻi pekia. Fua mo e ngaahi fatongia mo e ngaahi foaki ʻi he uooti naʻe kau ai. Pea ʻaho ko ia ʻene pekia, ʻoku ʻikai ke tali ia ke ʻoange ki falelotu. Pe ʻoku ʻoange tokua e tipōsiti ia, kae toki fakahoko ʻa e meʻa fakaʻeiki. ʻA e ʻapo. Ko e meʻa leva naʻe fai, naʻe fai leva e tohi ki he siasi. Pea ko e tali ko e ʻalu ange kia nautolu. Ha? Ko e hā e meʻa naʻe hoko? Tuʻutuʻuni mai he siasi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lao pehē ʻa e siasi ko eni. Pea ʻoku ʻasi ia he tohi fakahinohino ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau palesiteni fakasiteiki mo e kau pīsope ki hono fakalele ʻo e siasi ko eni. ʻOku pehē he tohi ko ia, ʻi he konga ko ia ko e fees, pe ko e silini totongi. ʻOku ʻikai ngofua ke totongi ʻe ha kāingalotu ha tipōsiti ke ngāueʻaki e falelotu, pea ʻomai leva e tohi fakahinohino ʻa e lisi ʻo e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke ngofua ke fai ki ai ha tipōsiti. Ko e mali, ko e ngaahi meʻa fakafāmili, ko e putu, mo e ngaahi meʻa ʻoku lisi mai ʻe he tohi. Ka ʻi ai ha meʻa pehē ʻa ha fāmili, pea nau fiemaʻu ke ngāueʻaki e falelotu, pea kapau ʻoku ʻatā e falelotu, ʻoku ʻalu nautolu ia ʻo ngāueʻaki. Ko e tuʻutuʻuni ia mei he ʻOtua. Ko e lao ia mo e fono ʻoku ʻomai ke fakalele ʻaki hono siasi. Hanga leva ʻe he tangata ia ʻo toe tānaki e kiʻi foʻi fakakaukau ia ʻaʻana ki ai. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he kāingalotu? ʻOku lāunga e kāingalotu, femamahiʻaki ʻa e kāingalotu. Nau lauʻi e kau taki, pea tala leva ia ʻoku nau lea kovi ki he taki. Manatuʻi ko e tohi fakahinohino ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa, naʻe fakaʻatā ʻe Nelesoni ia ke sio ai e tangata siasi mo e tangata taʻesiasi, ʻa e kakai kotoa pē. Pea meʻa fakaʻulia ia, ko e lau ʻe he taha mēmipa ia ʻa e tohi fakahinohino, ʻiloʻi e meʻa ʻoku totonu ke fai, kae ʻikai ke lau ia ʻe he taki, pea ne fai ʻe ia ʻene foʻi tuʻutuʻuni ʻaʻana ʻo kehe ʻaupito, ʻaupito ia mei he fakamatala ʻa e tohi. E meʻa naʻe toki hoko kimui ni mai. ʻI ai e kiʻi talavou naʻe ne faʻe, ko ʻene fineʻeiki naʻe ʻi ai ʻene kiʻi meʻa fakafāmili ʻa e fāmili. Pea ʻalu atu ki he pīsope ko ia ʻoku uooti ai ʻa e fineʻeiki ko eni, talaange ke ʻoange tipōsiti. Ha? Ko e hā e meʻa naʻe hoko ki he foha ko eni? Naʻa ne toʻo mai leva ia mo e ngaahi meʻa kehe ʻoku fai he ʻū falelotu, ʻoku ʻikai ke fai ha tipōsiti ai. Sio ko e meʻa leva ʻe hoko. Mamafa e kavenga. Mafasia e kāinga. Tala mai leva he ʻEiki ia, fakatokangaʻi naʻe fai ko ē ki he kau taki ko eni. Fakakaukau ʻe ʻomai ko e tama ko eni ko John Hilton, fika tolu. Tala mai leva he ʻEiki ia ki he kau tama ko eni, tuku hono fakamafasiaʻi ʻo hoku kakai. Tuku hono ʻoange fanga kiʻi lao mo e fakakaukau pē ia ʻa moutolu ke fakamafasiaʻi kinautolu. He ko e kavenga ia ko ʻaku, ko ʻeku lao ʻaku mo ʻeku tuʻutuʻuni, ʻoku maʻamaʻa pē ia, ʻoku faingofua pē ia. ʻIkai ke ʻi ai hano faingataʻa ʻe taha mātea. He ʻikai ke u toe ʻoatu au mo ha ʻū meʻa ke ke fihia ai hoʻo feinga mai ke ke tauhi e foʻi fekau. ʻA ia naʻe fai ko eni, ʻikai ke ngata ʻi he tamai mo e faʻē ʻi ʻapi. ʻOku fai ʻo aʻu ki ʻapisiasi. ʻOku fai ʻo aʻu ki he ngaahi kautaha ʻoku tau ngāue ai. ʻE he niʻihi ʻoku nau taki ko ē pe pule he ngaahi kautaha ko ia. Neongo kuo ʻosi ʻomai he ngaahi kautaha ia ʻa e lao totonu e ngāue, toe ʻai ʻenau toe nau fanga kiʻi meʻa noaʻia he tafaʻaki. Ka hā e meʻa hoko, kuiti e kakai he ngāue. Hā e meʻa hoko ʻetau nofo fakalotu. Nofo e kakai ʻo ke toe ʻi he lotu. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe toe fie ʻā he pongipongi Sāpate ʻo ifo ia ke ʻalu ki falelotu. ʻIkai. Ko hono ʻuhinga, ko e fanga kiʻi lao ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Pea tuʻu maka ai ʻa e niʻihi ia ko eni. ʻOku ʻikai ke toe maʻu ʻenau toe foʻi anga ʻe ua naʻa ku talanoa ki ai naʻe fakaafeʻi mai he ʻEiki. Mou ako ʻiate au he ʻoku ou anga malu, pea u anga vaivai. Ko e foʻi ʻulungaanga naʻe ʻomai he ʻEiki. ʻA ia ko e ʻulungaanga ʻoku totonu ke maʻu he tamai mo e faʻē ʻi ʻapi, maʻu he taki ʻi falelotu. ʻA e anga malu mo e anga vaivai. Pea tuku hotau loto, mo ʻetau fakakaukau, mo ʻetau ʻasenita, mo ʻetau polokalama, mo e meʻa ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu ke fakahoko he kāingalotu. Tau nofo taha ki he lao ʻa e ʻEiki. Pea ko e palōmesi leva ʻoku pehē mai ia, ʻoku maʻamaʻa pē ʻeku kavenga mo ʻeku haʻamonga ʻaku. ʻO kapau te ke nofo pē ki he meʻa ʻoku ou tala atu ke ke fai. ʻOua naʻa ke toe fai koe ha meʻa kehe. Ko e taimi ia ʻe mafasia ai e kāingalotu. Ko e taimi ia te nau hē ai pea tau situʻa mei he ʻEiki. Ko e ʻuhinga, ko e fanga kiʻi talatupuʻa, mo e talatukufakaholo, mo e lao, mo e tuʻutuʻuni, ʻoku faʻu pē ʻe he tangata. ʻOatu e ngaahi fehuʻi ko eni ʻoku tuku mai ʻe heʻetau haʻo muimui kiate au pehē. ʻOku haʻi fēfē au ʻe heʻeku ngaahi fuakava ki he Fakamoʻui ʻo hangē naʻa tau talanoa ki ai? Ko e hā ʻoku fiemaʻu ke u fai ke haʻi ai au kia Kalaisi, ʻa ia naʻe tali ai e ngaahi fakamatala naʻa ku fai. Ko e hā e founga ʻoku faingofua ai e haʻamonga ʻa e Fakamoʻui mo maʻamaʻa ʻene kavenga? Ko e ngaahi fehuʻi fakakaukau ia ʻoku ʻoatu ʻe heʻetau laukonga ʻi he uike ni. ʻA ia ʻi heʻeku fakakaukau naʻe tali kotoa ia ʻe he ngaahi fakamatala mo e ngaahi talanoa ko ia naʻa ku ʻoatu ʻo fekauʻaki mo e tefitoʻi fakakaukau hono ʻuluaki. Ko e tefitoʻi fakakaukau hono ua ʻoku pehē: Fai lelei ʻi he ʻaho Sāpate. Pea ko e ngaahi veesi ena ʻoku hā atu ai. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai: Naʻe ʻalu ʻa Sīsū ʻi he kuonga ko ia ʻi he ngoue uite ʻi he ʻaho Sāpate. Pea naʻe fiekaia ʻene kau ākonga ʻo nau kamata toli ʻa e fua ʻo e uite ʻo kai. Ka ʻi he mamata ki ai ʻa e kau Fālesi, naʻa nau pehē kiate ia, Vakai, ʻoku fai ʻe hoʻo kau ākonga ʻa ia ʻoku ʻikai ke ngofua ke fai ʻi he ʻaho Sāpate. ʻUluaki foʻi talanoa ia ʻoku ʻomai ko ē ʻe he tohi ko ia ʻa Mātiu. Tau ako foki ko e taimi kotoa pē, pe ko e feituʻu kotoa pē ʻoku fononga ai e Fakamoʻui, ʻoku tokolahi ʻaupito ʻa e kakai ʻoku nau muimui ko ia ʻiate ia. ʻA ia ko e ʻaho ko eni, nau fononga mai mo ʻene kau ākonga. Muimui mai mo e kakai ko eni, ʻi ai mo e kau Fālesi ai. ʻA ia ko e muimui ʻa e tokolahi kakai ia ko eni, ko e fie fanongo. ki he ngaahi fakahinohino mo e akonaki ʻa e ʻOtua. Ko e muimui e kau Fālesi ia ke nau fakasiosio ha kiʻi lea pe ko ha ngāue ʻoku fehālaaki mo ʻenau ʻilo ko ia ki he Fuakava Motuʻa. He ko e kau tangata eni ia naʻa nau taukei, naʻa nau ʻiloʻilo ki he Fuakava Motuʻa, mo e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē, mo e ngaahi lao naʻe ʻoange kia Mōsese, mo e ngaahi kikite ko ia kau ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko ʻenau fononga mai eni ko ē ʻi he ngoue, fiekaia, fakatokangaʻi ʻa e fiekaia e kau ākonga. ʻIkai ke tala mai ʻe Mātiu naʻe kau mo e ʻEiki ʻi he ala ko ia ki he uite, pe ko e paʻale ko ia ʻi he ngoue. Ko e kau ākonga ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Mātiu. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tali naʻe fai ʻe he ʻEiki. Ka naʻe pehē ʻe ia kiate kinautolu, naʻe ʻikai te mou lau ʻa ia naʻe fai ʻe Tēvita, ʻi heʻene fiekaia mo kinautolu naʻe ʻiate ia? Hanga he kau tama ko eni ʻo tukuakiʻi e ʻEiki ʻoku ne maumauʻi ʻa e lao ko ē naʻe ʻoange ʻe Sihova kia Mōsese ke tauhi ʻa e ʻaho Sāpate ke māʻoniʻoni. Ko e foʻi lao ia, ko e foʻi fekau fakaʻotua ia. ʻA ia ko ē naʻa nau pehē ʻoku maumauʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hanga leva he ʻEiki ʻo ʻomai e foʻi meʻa naʻe hoko ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻIlo lelei ki ai e kau Fālesi ko eni, ko e kau tangata taukei eni Fuakava Motuʻa. ʻOmai e foʻi talanoa ko ē kia Tēvita. Taimi ko ē naʻe tuli holo ai ko ē ʻe Saula ke tāmateʻi. ʻI ai e ngaahi faingamālie ke hanga ʻe Tēvita ʻo toʻo e moʻui ʻa Saula. Ka naʻe ʻaʻapa Tēvita he ko e pani mo e fili ia ʻa e ʻOtua ke hoko ko e tuʻi ʻo ʻIsileli. Neongo naʻe ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fili ʻa Tēvita ke hoko ko e fetongi ʻo Saula. Pea hola mai ʻa Saula mo ʻene kau tama, nau aʻu mai ko ia ki he tāpanekale. Nau mate he fiekaia. Sāpate. ʻIkai ke ʻilo pe te maʻu ha meʻa mei fē. Manatuʻi hake ʻe Tēvita ia ʻa e mā ko ena ʻoku tuku ʻi he potu toputapu. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi tēpile ai. ʻOku hili ai e foʻi mā ai ʻe 12. Ko e mā ko ia ʻoku kai ia ʻe he kau taulaʻeiki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe kai he mā ko eni. Tapu ia ke toe ala taha ki ai. Ka koeʻuhi ko e fiekaia ko ē ʻa Tēvita mo e niʻihi ko eni, ʻatā Tēvita ia fakangofua he taulaʻeiki ia ke nau kai ʻe nautolu ʻa e mā ko eni. Kapau te ʻave hoʻo manatu ke tau talanoa ki he tāpanekale ʻi he Fuakava Motuʻa, naʻe foʻi konga, naʻe vaeua foʻi konga ʻe ua. Fai feilaulau mei tuʻa. Pea hū atu leva e taulaʻeiki, ʻa ia naʻe kau ai ʻa ʻĪlai ko eni heʻetau talanoa Fuakava Motuʻa. Hū atu leva ki he konga ʻuluaki ko ia ʻo e tāpanekale, ʻoku ui ko e potu toputapu. ʻI ai leva meʻa lalahi ʻe tolu ko eni ʻoku tuʻu ai. ʻOku tuʻu ai ʻa e ngaahi foʻi teʻelango ko ia ʻoku ne hanga fakamaamangiaʻi ʻa e tāpanekale. ʻI he faʻahi ʻe taha, ʻoku tuʻu ai ʻa e tēpile ko eni ʻoku ʻi ai e foʻi mā ʻe 12 ko eni ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa ko e mā ʻo e ʻao. ʻOku ʻi ai e foʻi lea fakapālangi ki ai. Pea ʻi muʻa leva ʻi he puipui ko ia ʻoku ne vaheʻi ʻa e potu toputapu mei he toputapu ʻo e toputapu, ʻoku tuʻu ai e kiʻi tēpile ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa namu lelei ko ia ʻoku tutu ʻe he taulaʻeiki ke ʻalaha pea ʻalu hake ʻa e hū mo e lotu ʻa ʻIsileli ki honau ʻOtua. Pea he taimi ko ē ʻoku fakaava ai ko ia ʻa e puipui, ko e potu toputapu ʻo e toputapu, naʻe tuku ai ʻa e puha ko ia ʻo e fuakava, ʻa ia ʻoku ui ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻaloʻofa ʻa Sihova, ʻi he ongo selupimi ko ia ʻe ua, ʻi he ongo tafaʻaki ko ia ʻo e puha. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe he ʻEiki ki he kau Fālesi ko eni. Hanga he ʻEiki ʻo ʻomai e foʻi meʻa naʻe hoko ʻi he ʻaho Sāpate ʻi he Fuakava Motuʻa, naʻe fakatonuhiaʻi ai ʻa Tēvita ia. Neongo naʻa ne fai ʻa e meʻa ko eni, naʻe ʻikai ke ngofua ke ala ki ai ha taha kehe. Ko e meʻa naʻe talaange he ʻEiki ki he kau tama ni. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. ʻA ʻene hū ki he fale ʻo e ʻOtua, ʻo ne kai ʻa e mā ʻo e ʻao, ʻa ia naʻe ʻikai ngofua ke ne kai. Pea ko kinautolu naʻe ʻiate ia, ka ko e kau taulaʻeiki pē. Hangē ko e talaange. ʻIkai toe kehekehe foki ia mo ʻetau ngaahi lao fakafonua ko ē ʻoku tau, ngaahi fonua ʻoku tau nofo ai. Taimi ʻoku tau maumauʻi ai e lao, naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa tatau ia naʻe fai ʻe he niʻihi kimuʻa. Pea ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau fakamaau, naʻe ui ko e case law. Ngāueʻaki ʻe he kau fakamaau e ngaahi meʻa ko ia, ʻi he taimi ko ē ʻoku nau fakamaauʻi ai kitautolu, ʻi heʻetau maumauʻi ʻa e meʻa tatau. Ko e ʻuhinga ia mei hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e foʻi talanoa ko eni ki he kau Fālesi. Toe hanga ʻe he ʻEiki ʻo toe ʻomai mo e foʻi talanoa ʻe taha ke fanongo ki ai e kau Fālesi. Naʻa ne talaange, veesi hono 5: Naʻe ʻikai te mou lau ʻi he fono, ʻoku fai taʻehalaia ʻe he kau taulaʻeiki ʻi he fale lotu lahi, ʻa ia ʻoku kovi ke fai ʻi he ngaahi ʻaho Sāpate? Talaange ʻe he ʻEiki ia, ko moutolu ena ʻoku mou ʻiloʻilo ki he Fuakava Motuʻa. Kuo ngalo ia ʻia moutolu, pe naʻe lau pē kae ʻikai ke mahino? Naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova kia Mōsese ke ulo ʻa e afi ʻo e feilaulau ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo taʻengata, ʻo ʻikai toe mate. Pea fakahoko e ngaahi feilaulau. Ko e ʻaho femoʻuekina taha ʻa e kau taulaʻeiki, ʻa e ʻaho Sāpate, ke fai e ngaahi feilaulau naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova. Talaange leva ʻe he ʻEiki ki he kau Fālesi, ʻoku nau maumauʻi e Sāpate. He ko hono ʻuhinga foki ko e tuʻutuʻuni naʻe ʻange ʻe Sihova. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e foʻi meʻa naʻe hoko totonu ʻi he Fuakava Motuʻa, ke fakafepakiʻi ʻaki ʻa e kiʻi foʻi tauhele mo e fehuʻi mo e fie valeloi ko ē naʻe fai ʻe he kau Fālesi. Hoko atu e fakamatala. Pea kuo ʻalu ia mei ai, pea hū ia ki honau fale lotu, pe ko honau sinakoke. Tau ngaahi lēsoni kimuʻa naʻe anga maheni ʻaki ʻe he ʻOtua, ʻe he Sīsū Kalaisi, ke ne ʻalu maʻu pē ʻi he ʻaho Sāpate ki he sinakoke, pe ko e ngaahi fale lotu, ngaahi fale tapu, ke fakahoko ai ʻa e ngaahi malanga mo e ngaahi lau folofola ko ia naʻa nau fai, ʻo hangē ko ē naʻa tau talanoa ki ai ʻi Nāsaleti. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai pea ne lau ko ē tohi ʻa ʻĪsaia pea ne talaange ki he kau fanongo, ʻi he ʻaho ni kuo fakahoko ʻi homou telinga ʻa e fakamatala mo e kikite naʻe fai ʻe ʻĪsaia. ʻUhinga ia ki ai. ʻO hanga ʻaki ʻe he ʻEiki ʻene ʻalu ko ia ki ai, ki he ngaahi sinakoke. He taimi ko ē naʻe hū atu ki ai, ko e meʻa naʻe hoko. Hū atu foki ia, mahalo kei fai mai e taulaʻeiki he lau mai ha potu folofola. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko eni. Pea vakai, naʻe ʻi ai ʻa e tangata kuo mate hono nima. Pea nau fehuʻi kiate ia ʻo pehē, kau Fālesi eni mo e kau tangata tohi mo e kau sikalaipe, ʻoku ngofua ke fakamoʻui ʻi he ngaahi ʻaho Sāpate? Ko e foʻi fehuʻi ia ko ē naʻa nau ʻoange ko ē ki ai. ʻOsi eni ʻa e toli ʻe he kau ākonga, kau ʻaposetolo, ʻa e uite. Pea fai ai ʻene fakahinohino mei he Fuakava Motuʻa. Toe lī haʻu eni ki he sinakoke ʻaho Sāpate pē. Toe fakahoko atu e foʻi fehuʻi ko eni ki he ʻEiki. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko e tali eni naʻe fai ko ē ʻe he ʻEiki he tohi Mātiu. Mātiu vahe 12, veesi 11 ki he 13 te u lau atu. Pea pehē ange ʻe ia kiate kinautolu, ko e tangata fē ʻiate kimoutolu ʻoku taha pē ʻene sipi, pea ka tō ia ki ha luo ʻi he ʻaho Sāpate, ʻe ʻikai te ne puke ia ʻo toʻo hake? Hanga ʻe he ʻEiki ʻo toe lī atu e foʻi fehuʻi ʻe taha. ʻE lau ko ē ki he ngaahi founga ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻEiki heʻene fetalanoaʻaki mo e kau Fālesi. ʻAlu ʻeku fakakaukau ki he taimi naʻa ku ngāue fakafaifekau ai. Naʻa ku kamata ʻi Tongatapu, pea u ʻalu ʻo fakaʻosi mai mei Haʻapai. Ko e taimi foki ʻoku tau ʻalu ai ko ē ki he niʻihi ʻoku nau fakaafeʻi kitautolu, pea nau tali lelei kinautolu ke tau hanga ʻo fai ha kiʻi talanoa folofola ʻi honau ngaahi ʻapi. ʻOku lahi ʻaupito ʻenau ngaahi fehuʻi ʻo fekauʻaki mo e siasi ko eni. He ko e siasi naʻe hangē naʻe foʻou e ngaahi tokāteline ia ki he fanongo ko ia ʻi Tonga motuʻa ʻi he kuonga ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa. Pea taimi ko ē ʻoku fai ai e ngaahi fehuʻi ki he faifekau, vave pē ʻa e faifekau ke tali mei he folofola. Naʻe haʻu leva e foʻi akoʻi kia mautolu ʻo pehē, kimuʻa ko ē ke ke fai ko ē tali, toe hanga ʻe koe ʻo fakafoki atu e foʻi fehuʻi ko ē ʻoku fai mai ʻe he tokotaha ko ia ʻoku ke ʻi hono ʻapi. ʻA ia te fehuʻi mai e tama, te ke fehuʻi atu. Pea ko e taumuʻa hoʻo fehuʻi ʻaʻau, ʻikai ko e ʻai ke fakafepakiʻi e fakakaukau ʻoku ʻomai ʻe he tama. Ke ke hanga ʻo tohoakiʻi mai ʻene fakakaukau ke fakamāʻopoʻopo mai ke ʻiloʻi ko e hā koā e tefitoʻi moʻoni totonu ʻoku fai ki ai ʻa ʻene fehuʻi. Hangē ko eni. ʻI ai e kau fie fanongo ʻe niʻihi ʻoku nau pehē mai he ʻalata faifekau, ʻoku ʻikai te u tui au ki he Tohi ʻa Molomona. Pe ko e Tohi Molomona. Sai. Taimi lahi ʻoku tali ʻe he faifekau ia ʻo e ngaahi potufolofola fekauʻaki mo e Tohi ʻa Molomona. Taimi ʻoku te fakafehuʻi, tā ko ē ʻoku ʻikai ke tui e tama ia kia Siosefa Sāmita, ko ia naʻa ne hanga ko ē ʻo liliu ʻa e Tohi ʻa Molomona. Ka ne ʻomai e Tohi ʻa Molomona ka ko e foʻi fehuʻi totonu ia, ʻoku ʻikai ke tui ia naʻe maʻu ʻe Siosefa Sāmita ʻa e ngaahi lēkooti ko eni mo e ivi mo e mālohi mo e mafai mei he ʻOtua ke ne hanga liliu ʻa e Tohi ʻa Molomona. ʻUhinga pehē ʻa e mālie ko ia ʻa e founga fakafaiako naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻene fetalanoaʻaki ko ia pea mo e kau Fālesi ʻo e kuonga ko ia kimuʻa. ʻA ia ko e foʻi fehuʻi ia naʻe talaange ko e ʻEiki, kapau ko koe matāpule taulaʻeiki ko ena ʻoku ke fai mai hoʻo fehuʻi kiate au ʻo fekauʻaki mo e fakamoʻui ko ia ʻa e nima ʻo e tangata ko eni. Kapau ko koe, pau taha pē ho kiʻi sipi. Ko e sipi foki he kuonga ko ē naʻe mahuʻinga ʻaupito. He ʻoku ʻaonga ʻa e konga kotoa pē ia ʻo e sipi ki he moʻui ʻa e fāmili ko ia ʻo e taimi ko ia. Pau taha mātea pē. Pea ʻatu ho sipi ʻau ʻo tō ha luo he Sāpate. Ko e hā e meʻa te ke fai? Te ke siʻaki ʻe koe e sipi ai? Pea mate ka ke hala koe he sipi? Ko e fehuʻi naʻe ʻange ko ē ʻe he ʻEiki ki he kau tama ko eni. Pea hoko atu e fakamatala ko ē veesi. Toe lī atu ʻe he ʻEiki ia ʻa e foʻi fehuʻi ʻe taha. Pea ʻikai ʻoku lelei lahi ʻa e tangata ʻi he sipi? Talanoa foki eni ki he tama ʻoku meʻa hono nima ʻi he sinakoke, he falelotu. Kei lele matāpule ko ē he malanga mo e fakahinohino. Talaange leva ʻe he ʻEiki ia, kapau ko e foʻi talanoa ni kuo ʻoatu, ko fē ia he sipi mo e tama ko eni ʻoku mahuʻinga ange? Naʻa mahuʻinga pē naua ki he ʻEiki, mahuʻinga kia tautolu. Ka ko fē ia ia naua ʻoku mahuʻinga ange ki he ʻOtua? Ha? He naʻe ngaohi māmani ko eni ʻo ʻomai e tangata ki ai, pea ʻange mafai mo e mālohi kia ʻĀtama mo ʻIvi ke na pule ki he meʻa moʻui kotoa pē moʻui ko eni. ʻOmai e ngaahi meʻa moʻui ko eni ke fakafiemālieʻi ʻaki ʻetau nofo ʻi he māmani matelie ko eni. ʻOku ʻi ai leva kehekehe e tuʻunga ʻo e fanga monumanu, tapu ange mo ʻetau talanoa mo kitautolu ko ē ko e fungani māʻolunga eni ʻo e faʻu mo e ngaohi naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻa e tangata mo e fefine. Ko e fehuʻi ia naʻe ʻange ko ē ʻe he ʻEiki kia kinautolu. Pea kei longo ko ē kau tama, toe ʻatu ʻe he ʻEiki e foʻi tali. Toe pehē leva ʻe he ʻEiki ia, ʻoku ngofua ke fai lelei ʻi he ʻaho Sāpate. Foʻi kī ia naʻe ʻange ʻe he ʻEiki. ʻAlu ʻeku manatu ki he talanoa naʻe fai ʻe he tama ko eni ko ʻEletā Bednar. Ko e taha eni e kau ʻaposetolo ʻoku ou manako ʻi heʻene ngaahi lea. Naʻe pehē ʻe ʻEletā Bednar, ʻi he taimi naʻa ne tupu hake ai, naʻe ʻi ai ʻene kiʻi tohi, kiʻi exercise book pe ko e kiʻi tohi ngāueʻaki fakaangaanga ki heʻetau fānau. Naʻa ne hanga ʻo hiki ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku lava fai he ʻaho Sāpate, mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ngofua ke fai he ʻaho Sāpate. Pea ʻalu ko ē ʻene fuʻu lahi, mo e ʻalu ke lahi ʻaupito e ngaahi meʻa naʻa ne hiki. Pea naʻe ʻalu ʻene fakakaukau ʻo ne pehē, heʻikai ke kei pepa ʻaki ʻa hono hiki ʻo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku totonu ke fai he Sāpate, mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai totonu ke fai he Sāpate. ʻO hangē ko ē naʻe fai ʻe he kau Fālesi. Ko e foʻi fekau ʻa e ʻOtua ke tauhi Sāpate ke māʻoniʻoni. Foʻi fekau ia. Pea ʻomai leva ʻe he ʻEiki e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke fai he ʻaho Sāpate. Hanga leva e kau Fālesi ia, mo e kau tangata tohi, mo e kau sikalaipe, ʻo ʻomai e ngaahi fakakaukau pē ʻanautolu, ngaahi talatupuʻa mo e talatupuʻa mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata, mo e fakakaukau fakapoto pē ʻanautolu, ʻo tānaki ia ki he lao Sāpate. Naʻe ʻikai ngofua ke ke lue koe he lōloa ko e maile fiha. ʻIkai ke ngofua ke tutu ha afi. ʻIkai ke toe ha fanga kiʻi ʻū meʻa naʻa nau hanga tānaki ki he Sāpate. Pea pehē leva ʻe ʻEletā Bednar ai, naʻe aʻu ki he tuʻunga ko e foʻi meʻa naʻa ne hanga ʻo, ko e foʻi fakakaukau naʻa ne hanga puleʻi ʻene moʻui, ʻa e meʻa ʻoku totonu ke ne fai he Sāpate, naʻe pehē ni ʻo hangē ko e tali naʻe fai ʻe he ʻEiki. Kapau ko e meʻa ʻoku ou fai he Sāpate, ʻe lelei ia kiate au mo ha niʻihi kehe, pea tohoakiʻi kinautolu ki he ʻOtua, tā ko e meʻa ʻoku totonu ke u fai ʻi he ʻaho Sāpate. ʻIkai ke toe ha taha ia ke ne tala mai kia au e meʻa ʻoku totonu ke u fai, mo e meʻa ʻoku ʻikai totonu ke u fai. Ko e foʻi kī eni ʻoku ou talanoa ki ai, tali ko ē ʻe he ʻEiki. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku lelei, pea tau fai e Sāpate. Pea ka ʻikai ha meʻa ʻoku ʻikai ke sai, ke ne tohoakiʻi tautolu ki he ʻOtua, pe te ne ʻave tautolu ke mamaʻo mei he laumālie ʻo e Sāpate, tā ko e meʻa ʻoku totonu ke kiʻi fakatoloi atu, ʻe lava pē ia fai he Mōnite. ʻIkai ke lava ia fai he Sāpate. Pea hoko atu e fakamatala ko ia e veesi. Pea toki pehē ʻe ia ki he tangata, mafao atu ho nima. Pea ne mafao atu ia, pea fakamoʻui ia ʻo hangē ko hono nima ko ia ʻe taha. Ko e meʻa naʻe fai ko ia ʻe he ʻEiki. ʻI ai e ongo mātuʻa naʻe na kiʻi tamasiʻi. Sai ʻaupito, ʻaupito ia ʻi he vaʻinga ko ia ko e baseball. Pea ʻohovale pē kuo ʻomai e tuʻutuʻuni mei he coach ʻo pehē, ko e tuʻutuʻuni foʻou kuo ʻomai, ʻe lele ʻa e vaʻinga ko ia baseball ia, ʻe lele ia ʻi he ʻaho Sāpate. Naʻe talu e kei siʻi hake ʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni, mo e akoʻi ki ai ʻe he tamai mo e faʻē ʻa e mahuʻinga ʻo e ngaahi meʻa ʻoku fai he Sāpate, ʻo fakavaʻe ʻi he fehuʻi ko eni naʻe fai ko ia ʻe ʻEletā Bednar ko ena ʻoku talanoa ki ai. Ko e ngaahi meʻa ʻoku lava pē ia ʻo fakatoloi ki he Mōnite. Ko e meʻa leva eni ko ē naʻe hoko. Taimi ko ē naʻe tala mai ai, naʻe tukuange pē he tamai mo e faʻē ko eni ke fai pē he tamasiʻi ʻa ʻene fili, mo na lotua ke fakavaʻe pē muʻa ʻene fili ʻi he tuʻutuʻuni ko ia kuo ʻomai ʻe he ʻEiki. Naʻe fakaʻohovale ki he ongo mātuʻa ko eni, naʻe talaange he kiʻi tamasiʻi, tau ʻalu muʻa ki he ʻapi ʻeku coach, pe ko e tangata ko ia ne akoʻi kimautolu he baseball. Pea talaange he kiʻi tamasiʻi, fakafoki atu hono teunga. Heʻikai lava ia ke vaʻinga ʻi he ʻaho Sāpate. Naʻe mahino lelei ki he kiʻi tamasiʻi ko eni ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e ʻaho Sāpate. ʻI he fakamatala mālie kuo ʻomai ʻe he tama ʻaposetolo ko ē ʻoku mamaʻo atu, ʻa ia ko hono hingoa ko Bruce R. McConkie. Naʻa ne pehē ai, ʻi heʻetau fakatotoloʻi ko ia ʻo e Sāpate, ʻa e ʻuhinga ko ia naʻe ʻomai ai ʻe he ʻEiki ʻa e ʻaho ko eni kia kitautolu. Naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ia ʻa e ʻaho Sāpate ʻi hono fuofua ʻomai, ke hoko ia ko ha ʻaho ke fakamanatu ai ʻa e ngāue lahi mo fakaofo ko ia naʻe fai ʻe he ʻOtua, ʻa ia ko hono ngaohi ko ia ʻo e palanite pe ko e māmani ko eni. ʻA ia ʻoku hā ia ʻi he tohi ʻEkisotosi, vahe hono 20, veesi 8 veesi 8 ki he veesi hono 11. Pea ʻoku ou tui mahalo heʻikai ke u lau atu ia ʻe au. Te ke toki hanga ʻe koe ia ʻo lau ʻi ho taimi ko ē te ke maʻu ha faingamālie ke ke lau ia. Pea aʻu leva ki he taimi naʻe liliu leva ʻa e ʻuhinga naʻe hanga ai ʻe he kau ʻIsileli ʻo tauhi ʻa e ʻaho Sāpate. He taimi ko ē naʻe hanga ai ʻe Sihova ʻo fekauʻi ʻa Mōsese ke ne hanga ʻo vete ange ʻa e nofo pōpula mo e haʻisia ko ē ʻa ʻIsileli ki ʻIsipite. Naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakahā kia Mōsese te nau hanga ʻo tauhi ʻa e ʻaho Sāpate, tānaki atu ki ai mo e fakakaukau ko eni. Ke fakamanatuʻi ki he loto ʻo e kau ʻIsileli ʻa e mana naʻe fai ʻe Sihova kia Felo ʻo makatuʻunga ai hono vete atu ʻenau nofo haʻisia mo ʻenau nofo pōpula. ʻA ia ʻoku hā he tohi ʻa Teutalōnome vahe 5, veesi 12 ki he 15, ʻa ia te ke toki lau pē ia ʻe koe ʻi hoʻo ako fakafoʻituitui. Pea mei ai ʻo aʻu ki he kau ʻaposetolo, mei he kau ʻaposetolo ʻo lele mai ki he ʻaho ni. Naʻe liliu leva ʻa e ʻaho Sāpate ia ʻo fakamanatua ia ʻi he ʻaho ʻuluaki ko ia ʻo e uike. Tohi Ngāue vahe 20, veesi hono 7. Pea kia tautolu ko eni mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku tau tauhi ʻe tautolu ʻa e Sāpate ʻo fakatatau ki he fakahā naʻe fai kia Siosefa Sāmita, ʻa ia ʻoku maʻu ia he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe hono 59. ʻA ia ko e fakahā ko eni naʻe fai ia ʻi he ʻaho Sāpate, ʻa ia ko e ʻaho 7 ʻo ʻAokosi, 1831. Pea ʻoku ou tui au, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, te ke toki lau pē ia ʻe koe ʻi ho faingamālie ʻoʻou. ʻA e ngaahi veesi ko eni. Pea ko e anga ia ko ia ʻo e kiʻi hisitōlia ʻo fekauʻaki pea mo e ʻaho Sāpate ʻo fakatatau ki he ngaahi potu folofola ko eni naʻa ku lave ki ai mo e fakamatala naʻe fai he tangata ko eni ko Palōfesa ʻAma Kongi. ʻOku ou tui mahalo heʻikai ke u toe, mahalo kuo feʻunga e ngaahi talanoa fekauʻaki mo e ʻaho Sāpate. ʻOku ʻi ai e ngaahi talanoa kehekehe ʻoku ke meaʻi ia ʻe koe, ngaahi meʻa naʻe hoko totonu kia koe mo ha niʻihi kehe. ʻOku ne hanga ʻo fakamamafaʻi kia tautolu ʻa e mahuʻinga ʻo hono tauhi ko ia ʻo e Sāpate, mo e meʻa ʻoku tau lava ke fai, mo e meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo fai. Pea mo e ngaahi lao ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai kia tautolu ʻo fekauʻaki mo e ngaahi taimi ko eni. Ko e fakakaukau fakaʻosi ʻoku ʻomai ʻe he lēsoni ʻi he ʻaho ni, ʻo fekauʻaki ia mo e fetalanoaʻaki ʻa e ʻEiki pea mo e kau Fālesi, ʻo fekauʻaki pea mo ʻetau ngāue, pea mo e anga ko ia hotau loto. Naʻa tau talanoa he malanga ko ia ki he moʻu, ʻa ia naʻe fai ʻi he moʻunga. Mātiu vahe 5, 6 mo e 7. Naʻa tau talanoa ai ʻo pehē, ʻa e ʻuhinga ko ē ʻo e lao māʻolunga taha, pe ko e lao māʻolunga ko ē naʻe haʻu mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa tau talanoa ai naʻe ʻomai ʻe he fefine ʻiloʻilo folofola ʻi BYU Provo ʻa e foʻi fakakaukau ko eni ʻo fekauʻaki mo e malanga naʻe fai ʻi he moʻunga, pea ʻoku ou tui ʻoku felāveʻi ia pea mo e foʻi tefitoʻi fakakaukau fakaʻosi. Naʻa ne pehē ai, ko e moʻui taʻengata ko ē ʻoku ta feinga ki ai, ʻoku ʻi ai e ngaahi nāunau lalahi ai ʻe tolu. ʻUluaki, ko e nāunau fakatilesitiale, pe ko e telestial. Ko e nāunau hono ua, ko e telesitiale, pe ko e terrestrial, pea ko e nāunau hono tolu, ko e silesitiale, pe ko e celestial. ʻA e lao, ʻa e ngaahi foʻi nāunau. Pea ne pehē leva, kapau ʻoku ke fie nofo he nāunau māʻolunga taha ko e tilesitiale, pea ke hoko pē ko ia ko e tangata fakakakano, pe ko e fefine fakakakano. Fai pē ko e meʻa ʻoku ke faʻiteliha ki ai. Fai pē ko ho loto. ʻOua te ke toe tui koe ki ha taha, te ke toe fai koe ha meʻa ʻoku taha. Faʻiteliha pē koe he meʻa ʻoku ke fai lolotonga hoʻo moʻui he moʻui ko eni. ʻI hoʻo mālōlō, ko e feituʻu, ko e nāunau eni te ke maʻu, ʻa e nāunau fakatilesitiale. Pea ne pehē leva, ko e nāunau fakatelesitiale ia, ʻa ia naʻe ʻomai ko ē he lao ʻa Mōsese. Kuo ne tala atu ka ko e tuku ē. Tā ko ē ʻoku holoto ʻi loto pē ko ē ke ke ʻai. Ka ʻoku ke ilifia foki pe ʻoku ke sio ki he sio ʻa e kakai pe ko e sio ʻa e lao. Pea ke tuku pē ko ē ko e sio ko ē ki he ngaahi meʻa ko ē naʻa ku talanoa ki ai. Kae neongo holoto ʻi loto pē ko ē ke ke pehē. Haʻu leva Kalaisi ia mo e lao fakasilesitiale. ʻA ia naʻa ne talaange kiate kinautolu, kuo tohi ʻo pehē, ʻoua naʻa ke fakapō. Ka ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoua naʻa ke ʻita ki ha taha. Ko e taimi leva ʻoku hanga he lao fakasilesitiale ʻo ʻomai ke tatau ʻa e ngāue pea mo ho loto. Tatau ho ʻatamai, mo ho loto, mo ho laumālie, pea hā mai ki tuʻa ʻi he ngāue ko ia ʻoku ke fai. Ko e taimi ko ē ʻoku nau tatau ai, ʻoku ke moʻui ʻaki leva ʻe koe ʻa e lao māʻolunga taha naʻe makoʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ʻene ongoongolelei, ʻa ia ko e lao fakasilesitiale ia. ʻA ia ko e tohi Fakakaukau hono fakaʻosi. Ko e meʻa ʻoku feinga mai e ʻEiki ki he kau Fālesi ʻi he kuonga ko ē mo koe ʻi he ʻaho ni, ke tatau tofu pē hota ʻatamai, mo hota loto, mo ʻeta lea, mo e ngāue ko ē ʻoku ta fai. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi te na kehekehe ai. Pea te u lau atu leva e ngaahi veesi ko ia ʻoku fokotuʻu mai, ke tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. Pehē ʻe he veesi ko ia hono 34, tohi ʻa Mātiu vahe 12 pehē, ʻA e hako ʻo e ngata fekai, talanoa eni ki he kau Fālesi. ʻE fēfeeʻi hoʻomou faʻa lea lelei, ka ʻoku kovi pē. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo talaange kia nautolu ʻa e meʻa ʻoku nau fai, ʻoku nau lea lelei, kae kehe honau loto ia ʻo kinautolu. Ko e feifei ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ki he kau tama ko ē, pea ʻoku ou tui ʻoku ne fokotuʻu mai kia koe pea mo au. ʻOku anga fēfē ke kehekehe ʻa e meʻa ʻoku ta fai mei he meʻa ko ē ʻoku ʻi hota loto. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. He ʻoku lea ʻa e ngutu mei he meʻa lahi ʻoku ʻi he loto. Talanoa eni e ʻEiki, ʻoku totonu ke tau lea ʻaki ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻalu hake mei hotau loto. ʻOku ʻi ai haku kiʻi ʻulungaanga ʻoku ou ʻiloʻi pē taimi lahi ʻoku ʻikai ke faʻa sai ki he tokolahi. ʻOku ou talaange hangatonu pē ʻa e foʻi meʻa ki he tama ko ia, pe ko e fefine ko ia. ʻOku ʻikai ke toe ʻai ia ke toe ʻufiʻufiʻi, pe toe takamilo, ke te ʻai ʻo fakamole taimi ia. Mole hoku taimi, mole mo hono taimi. Talaange hangatonu pē ki ai ʻa e foʻi meʻa ko ē ʻoku ou ʻiloʻi au ʻoku ʻikai ke sai ko ē kiate au. ʻA ia ʻoku ne fai mai ko ē kiate au. Pea kiate au, ko e meʻa tatau ʻoku ou loto ke fai mai ʻe ha taha kehe kiate au ha meʻa ʻoku ou fai ki ai ʻoku ʻikai ke sai ki ai. ʻOua te ke toe takamilo. ʻI he lau ʻa e kau pālangi ko e sugar coat koā, pe toe ʻai ke toe ʻai ha kiʻi meʻi suka vali, pe ko ha meʻi pata vali ʻaki pea toki tala mai. Haʻu hangatonu pē ko ia. Fuʻu tama lahi au kuo ʻosi fuʻu lahi. Te u lava pē au ʻo tali e meʻa ʻoku ke tala mai. Ka ko ha kiʻi leka au. Tatau pē meʻa ʻoku ou fai ki ha taha kehe. Lea ʻaki pē meʻa ko ē ʻoku ʻi ho loto. Hoko atu e lau ʻa e veesi. ʻOku ʻomi ʻe he tangata angalelei ʻa e ngaahi meʻa lelei mei he koloa lelei ʻo e loto. Pea ʻoku ʻomi ʻe he tangata angakovi ʻa e ngaahi meʻa kovi mei he koloa kovi ʻo e loto. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo tala mai heni, tā ko e ngaahi koloa kehekehe ʻe ua ʻoku ʻi hotau loto. Ko e ngaahi koloa mo e ngaahi meʻa ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke loko sai. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻe niʻihi lelei ʻaupito. Pea hanga leva heʻetau lea ʻo talaange ki he kau fanongo ʻa e koloa ko ē ʻoku ʻohake mei ho loto ke nau fanongo ki ai. Ko e meʻa ʻoku sai, pe ko e meʻa ʻoku kovi. Kapau te tau talanoa, tau talanoa ngāueʻaki e meʻa ko e kapekape. Tokolahi ʻa e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku nau ngāueʻaki ʻa e meʻa ko e kapekape. ʻA e lea kovi. ʻIkai ke ngata ʻi heʻenau fetuʻutaki fakaʻaho mo honau ngaahi kaungāmeʻa, ngaahi feituʻu ʻoku nau takai holo ai. Toe heke mai eni ki he Facebook ʻo fai ai e taukape, pea fakatotoloʻi atu, ko e kiʻi kāingalotu ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ka hili ko ia, ʻoku akoʻi koe ia pea mo au, ʻoku totonu ke ʻoua ʻe ʻohake ʻa e ngaahi koloa kovi ʻo e loto ʻi he lea. Meʻa ʻoku akoʻi koe mo au. Pea ta toe takimuʻa pē taua ia ʻi hono fai ʻa e meʻa ko ia. ʻE anga fēfē leva ʻa e sio mai ʻa e kaungāʻapi mo e niʻihi ʻoku nau hanga fakatotoloʻi pe fekumi pe fie ʻilo lahi ange ʻo fekauʻaki mo e siasi ko eni. Kapau ko e sīpinga ena ʻi heʻenau fakakaukau ʻa homou kau mēmipa, ko e hā leva ʻemau toe kehekehe? Ko e meʻa tatau pē ia ʻoku mau fai, ʻoku fai ko ē pea ʻoku toe kehe ange hono fai ia ʻe hoʻomou kau tama. ʻA e meʻa ko e kapekape. ʻUhinga pē he talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Ka ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ko e lea kovi kotoa pē ʻoku lea ʻaki ʻe he kakai, ʻe fakamāuʻi ʻaki kinautolu ʻi he ʻaho fakamaau. ʻIkai ke u toe lave au ki ai. ʻOsi mahinongofua ia. Ko e ʻaho ko ē ʻe fakamāuʻi kitautolu ʻi he ngaahi meʻa kehekehe. Tau fakakaukau, meʻa naʻe hotau loto, meʻa naʻa tau lea ʻaki, mo e ngāue naʻa tau fai. Ko e ngaahi meʻa ē te nau hanga fakatonuhiaʻi kitautolu, pe fakahalaiaʻi kitautolu ʻi he ʻaho fakamaau. Ko e ʻuhinga ia ʻa e fakamatala naʻe fai ʻe he ʻEiki. Pea hoko atu ʻene lea. Koeʻuhi ʻe fakatonuhiaʻi koe ʻe hoʻo ngaahi lea, pe ʻe fakahalaiaʻi koe ʻe he ngaahi lea, ʻo hangē ko e tuʻunga naʻa ku talanoa ki ai, ʻi he ʻaho ʻe fakamāuʻi ai koe. ʻIkai toe hela e tama fai fakamaau ia hono tala mai, sinaua naʻa ke pehē, ʻosi ʻiloʻi lelei pē koe ia. Haʻu pē ki hoʻo manatu ʻa e lea naʻa ke ngāueʻaki. He lava he lea ke fakahalaiaʻi koe, pe fakatonuhiaʻi koe. Pea hoko atu e fakamatala ko ia mei he tohi ʻa Luke. Pehē ai, ʻoku ʻikai ha taha te ne tutu ha maama, pea tuku ia ki ha potu lilo, pe ʻi ha lalo puha fua, ka ʻi he tuʻunga, koeʻuhi ke mamata ki he maama ʻa kinautolu ʻoku hū ko ia ki ai. Pau te u tutu ha maama ʻi hoku fale pea ʻai ia ʻo faʻo ki ha lalo puha, kae hū mai ha taha ke haʻu kia au. ʻE anga fēfē ʻene ʻiloʻi ʻa e meʻa ke haʻu ai, pe ko hono hala, kapau ʻoku fufū e maama ia ʻi lalo pe fakapūlouʻi? Pea ko e taimi ʻoku tuku ai, tutu ko ē ki ʻolunga, ʻoku maamangia ʻa e hala. Ē? Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e folofola pehē, ko e maama ʻo e sino ʻa e mata. Ko ia, kapau ʻe haohaoa ho mata, ʻe pito foki ho sino kotoa ʻi he maama. Ko ia, kapau ʻoku kovi ho mata, ʻe fonu foki ho sino ʻi he poʻuli. ʻOku ʻikai ke u tui ko e ʻuhinga talanoa kovi ho mata ʻoku ke mata kovi. Hangē ʻoku tau faʻa puke ai, tau ʻā hake pongipongi, ʻoku tau mata kovi. Ko e ngaahi fakaʻilonga e mata kovi. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pehē foʻi veesi ia. ʻUhinga eni ia ki he meʻa ko ē ʻoku sio ki ai ho mata, mo e mata ko ē ʻoku. Ko e veesi ko eni ʻoku lea hangatonu mai kia au, tautautefito kiate au. Ko e ngaahi feituʻu ʻoku sio ki ai hoku mata ʻoku ia, ʻoku ʻikai ke totonu ia ke sio ki ai. Pea kapau ʻoku kiʻi sio atu pē ki ai, ko e kiʻi hela pē sio kehe leva. ʻOua naʻa tau hangē ko Tēvita, ʻo sio ki ai pea toe sio fakamamaʻu ia. Toe takatakai holo ia sio. Hangē te u ʻuhinga pehē ki ai ʻa e lea ko eni ʻa e veesi. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e veesi. Ko ia vakai naʻa hoko ʻa e maama, ʻa ia ko hotau mata, hangē ko e talanoa ʻa e veesi, ʻiate koe ko e poʻuli. Pea lolotonga ʻene lea mo ʻene kole ʻa e kau Fālesi ʻe tokotaha kiate ia, ke ne kai mo ia, pea ʻalu ia ki ai ʻo nofo hifo ke kai. Pea te u lau atu e fakamatala ʻa e Tohi Tokāteline mo e Fuakava fekauʻaki mo e mata. Pehē ʻe he Tohi Tokāteline mo e Fuakava vahe 88, veesi 67 mo e 68. Pea kapau ʻe hanga taha ʻa homou mata ki hoku nāunau, ʻe fakafonu ʻa homou sino kotoa ʻaki ʻa e maama. Pea ʻe ʻikai kiate kimoutolu ha fakapoʻuli. Pea ko e sino ko ia ʻa ia ʻoku fonu ʻi he maama, ʻoku ʻiloʻi ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Ko ia, fakamāʻoniʻoniʻi ʻa kimoutolu, koeʻuhi ke hanga taha ʻa homou ʻatamai ki he ʻOtua. Pea hokosia ʻa e ngaahi ʻaho te mou mamata ai kiate ia, koeʻuhi he te ne toʻo ʻa e pūlou ʻa hono fofonga kiate kimoutolu. Pea ʻe hoko ia ʻi hono taimi ʻoʻona, pea ʻi heʻene founga ʻaʻana, pea fakatatau ki hono finangalo ʻoʻona. Hanga he ʻEiki ʻo akoʻi e kau Fālesi ke fengāueʻaki ko ia ʻa e mata, ngutu, ʻatamai, pea mo e loto. Ko e meʻa ʻoku akoʻi ko ē he ʻEiki ki he kau Fālesi, ʻa ia ko ē ʻoku ne akoʻi kiate koe mo au he ʻaho ni. Ke fakapapauʻi ko e meʻa ko ē ʻoku ta sio ki ai, ko e meʻa ʻoku totonu, ko e meʻa ʻoku maʻa, ko e meʻa ʻoku moʻoni. ʻOua te ta sio ki ha meʻa ʻoku ʻikai ke totonu. He ko e maama ia ko ē ki hota sino. Mai e meʻa ko ia ʻalu ki he ʻatamai, pea haʻu mei he ʻatamai ki he loto, pea ʻohake mei he ngutu ki tuʻa, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Ka tonu e meʻa ʻoku ke sio ki ai, maamangia ho ʻatamai. Ko hono ʻuhinga ia mahalo naʻe ʻomai he kau taki ʻa e haʻu ʻo muimui ʻiate au. Ke ʻi ai ha kiʻi taimi ʻi he ʻaho kotoa pē ʻoku tau sio ki he ʻOtua. Ke lava ke ʻi ai ha kiʻi maama ʻe ulo mai. Pea kapau ʻoku timitimi, ko e toutou lahi ko ē ʻete sio ki he folofola, toe moʻui ʻo maamangia ange, fakautuutu e maama ko ia ki ʻolunga. Ko e meʻa ʻoku hanga he ʻEiki ʻo akoʻi kiate kitautolu. Mālie moʻoni hanga he ʻEiki ʻo ʻomai e ngaahi kupu ʻo e sino, ʻo feingaʻi ke tatau pea mo e meʻa ko ē ʻoku ʻi hotau loto. Hoko atu e lau ko ia e veesi, pehē ai: Pea ofo ʻa e kau Fālesi, ofo ʻa e Fālesi ʻi heʻene mamata naʻe ʻikai te ne tomuʻa fanofano pea toki kai ia. Mātiu ko ʻene ʻalu eni ke hoko atu e veesi ʻo kai. Pea pehē ʻe ia kiate ia, Ko eni ʻakimoutolu ʻa e kau Fālesi, ʻoku mou fakamaʻa ʻa e tuʻa ipu inu mo e ipu kai, ka ʻoku fonu homou loto ʻi he fakamālohi mo e angakovi. Hanga he ʻEiki ʻo ʻomai e kiʻi talanoa fakatātā ko eni fekauʻaki mo e meʻa ko e fulu ipu. Mau nofo ko ia ʻi homau ʻapi, ko e fanga mokopuna ʻe valu ʻoku mau nofo, mo Kaliola pea mo au. Pea ʻoku ʻi ai pē tuʻutuʻuni ʻa e faʻē ʻa e fānau ko eni ki he ngaahi ngāue ke nau fai fakaʻaho. ʻIkai ke toe loto e faʻē ko eni ke ma fai maʻu ha meʻa. Pea ko e taimi ni faʻa ʻoatu e hoa tokua ke fufulu ipu. Pea ko ʻema mokopuna lahi ko e tamasiʻi tangata, ko hono taʻu 16 eni ʻo ʻalu ki he taʻu 17. Ko e taimi ʻoku haʻu ko ē e tamasiʻi ko ē ke sio ki he ipu, sio pē tamasiʻi ia ʻoku ʻuli pē ʻa e ipu ia. Pea ʻeke e tamasiʻi ko ē haʻane fuʻu talaange ko ē mā, talaange tamasiʻi, talaange ko ē mā, ʻoua te haʻu ia ʻo fufulu ipu. He ʻoku ne fufulu ʻe ia loto maʻa, kae ʻuli atu ʻa ia. Ko e ʻuhinga e ʻEiki ia ki hotau loto. Meʻa ʻoku talanoa ko ē ʻEiki ia. Pea taimi lahi ʻa tautolu, angatonu ʻai ʻa tuʻa ke maʻa. Ke sio mai e kakai ʻoku ngali tika. Ko e tama fāsina, ko e tama ʻoku lotu. Tama tokua fakalaumālie, tama ʻoku angalelei. Ka hili ko ē ko e loto ia, ʻoku kinohaʻa e loto ia. Ko e talanoa e ʻEiki. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ka mou foaki muʻa e ngaahi meʻaʻofa mei he meʻa ʻoku mou maʻu, pea vakai, ʻoku maʻa e meʻa kotoa pē kiate kimoutolu. Kae malaʻia kimoutolu ʻa e kau Fālesi, he ʻoku mou tukuhau ʻi he mine mo e pēkano, mo e ngaahi ʻakau iiki kotoa pē. Ka ʻoku mou taʻetokanga ki he fakamaau mo e ʻofa ki he ʻOtua. Naʻe totonu ke fai eni, kae ʻoua naʻa mou liʻaki. Naʻe fai ʻenau ngaahi foaki ʻanautolu ko e sio ʻa e kakai. Hangē naʻa tau talanoa ngaahi lēsoni kimuʻa, ʻoku nau tauhi, ʻoua te ke tauhi ʻOtua, ʻoua te ke fehiʻa ki he taha, ka ke ʻofa ki he taha. ʻOua te ke feinga ke fakahohōia ʻa māmani, ka ke feinga ke ke fakahohōia ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻe taha ange ki. Mālō e foaki ia. Ka ko hoʻomou foaki ʻa moutolu ʻoku fai he founga hala. Ko e ʻuhinga ko e sio ʻa e tangata. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga hoʻomou foaki ke fakahā ʻa e ʻofa mo e houngaʻia ki he ngaahi tāpuaki ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kimoutolu. ʻO hangē ko ia ʻoku totonu ke tau fai ʻe kitautolu ʻi he ʻaho ni. Pehē lea he fakaʻosi, hoko atu e veesi. ʻE malaʻia ʻa kimoutolu ʻa e kau Fālesi, he ʻoku mou manako ki he ngaahi nofoʻanga māʻolunga ʻi he ngaahi falelotu, mo e fetapa ʻi he ngaahi potu kotoa, mo e ngaahi potu fakatau. ʻE malaʻia ʻa kimoutolu ʻa e tangata tohi mo e Fālesi, ko e mālualoi. He ʻoku mou tatau mo e ngaahi faʻitoka ʻoku ʻikai hā mai, pea ʻoku ʻikai ʻilo ia ʻe he kakai ʻoku ʻeveʻeva ai. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakatatau nautolu ki he faʻitoka. Ē? Ko e hā e meʻa ʻoku hoko e faʻitoka, ʻoku tuku ai foki naʻa tau talanoa ki ai he tau situʻa mei kuosi. Mate ko ē tangata pea kofu ʻaki e tupenoa, pea hili he foʻi laʻi maka ʻi he faʻitoka. ʻOsi e taʻu ʻe taha, toe ō atu e fāmili, fakaava, toʻo mai e hui fakamāʻopoʻopo, ʻai e kiʻi meʻa ʻoku ui ko e ossuary, hono fakapilitānia, pe ko e kiʻi puha, ʻo mono leva ki he kiʻi foʻi ava he faʻitoka, ko e tukuʻanga ia ho hui ʻo koe. Mai leva sino hoko, tuku ki ai. Pehē leva e fakamatala ʻa e ʻEiki ia. ʻOua te mou hangē ko e faʻitoka. Naʻe ʻi ai e taimi ko ē naʻe ʻosi pē pea vali hinaʻi ʻa tuʻa he talanoa naʻa ku fai. Matamata lelei ʻa tuʻa, kae fonu huia loto ia. ʻIkai ke toe ʻi ai ha faʻahinga ʻuli mo ha veve mo ha kinohaʻa ʻoku nofo ia ʻi he loto. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko eni e veesi tau lau ko ē ki ai, e fakamatala naʻe fai ʻe he ʻEiki ki he kau Fālesi. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu ko ē e ʻEiki ki ai, ke tatau ʻa e loto, tatau ʻa e mata, meʻa ʻoku sio ki ai, te ne fakafonu e ʻatamai, ʻo ʻomai ki he loto, pea fakafofongaʻi ʻe he ngutu ʻa hotau loto. Tā neʻineʻi lea e kau tangata poto ʻo pehē, ko hotau mata, ko e sioʻata ia ki hotau loto. Ka ko hotau ngutu, ko e sipika ia ki hotau loto. Ko e lea ia ʻa e kau tangata ʻiloʻilo. ʻI he kiʻi toe miniti ko eni, te u hanga ʻo fai ha kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi meʻa naʻa tau lave ko ia ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻUluaki tefitoʻi fakakaukau fokotuʻu mai ʻe he lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻo fekauʻaki mo e meʻa ko e kavenga, mo e meʻa ko e fanga kiʻi lao, mo e fanga kiʻi tuʻutuʻuni, kuo tau hanga ʻo tānaki ke felekakauʻi ʻaki ʻa e lao maʻa ko ia mo māʻoniʻoni kuo ʻomai ʻe he ʻOtua ke tau tauhi fakaʻaho ki ai. Ko e fehuʻi ko ē te u fokotuʻu atu, ʻe tamai mo e faʻē, vakaiʻi muʻa e fanga kiʻi lao ko ia kuo ke hanga ʻo ʻoange ki hoʻo fānau. Pehē ʻe he kau tangata ʻiloʻilo fakatatau ki he folofola, ʻoku ʻikai ke kovi e fanga kiʻi lao ko eni. Kae ʻoua naʻa ʻai ke hulu mo lahi, pea ʻalu hake ia ʻo muʻomuʻa, pea pule fakaaoniu ia ʻi he moʻui ʻetau fānau, kae tuku ʻa e lao naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki. ʻI he taʻu kuo ʻosi, mahalo pē ʻoku ou tui ko e taʻu kuo ʻosi pe ko e taʻu eni, ʻoku ʻikai ke maʻu lelei ʻeku tonu fakakaukau, naʻe hanga ʻe he Siasi ʻo fakafeʻiloaki mai ʻa e kiʻi tohi foʻou ko ē ke ngāueʻaki ʻe he toʻutupu talavou tangata mo e toʻutupu talavou fefine, ʻa ia ʻoku ui ko e Mālohinga ʻo e Toʻutupu pe ko e For the Strength of Youth, ʻa e hingoa ʻo e kiʻi tohi. Pea naʻe kiʻi konga ki muʻa, naʻe ʻomai e fanga kiʻi tohi ki muʻa, naʻe mei tala mai kia nautolu ʻa e meʻa ko ē ke nau fai. ʻI he ʻaho ni ʻoku ʻomai e kiʻi fakahinohino mo e tokoni mo e founga ke tokoniʻi e tamasiʻi mo e taʻahine ke ne fai ʻa e fili ko ia ʻoku totonu, ʻo fakatatau ki he lao mo e tuʻutuʻuni mo e fono mo e fekau ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua. Hangē kiate au ko e meʻa ʻoku fakaʻamu mai ko ē ki ai ʻa e lēsoni, ʻoua te tau toe ʻai ke mafasia e kāingalotu kapau ko e taki koe. ʻOsi eni ʻeku talanoa ki he tamai mo e faʻē, talanoa eni ki ʻapisiasi, ki he kau, pe ko e hā pē houalotu ʻoku ke taki ai, ʻo aʻu kapau ko e taki koe ʻo e uooti. Toe kiʻi ʻeke kia koe, ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku ou ngāueʻaki? ʻOku toe ʻi ai ha ngaahi lao kehe ʻoku ou hanga ʻe au ʻo tānaki ki ai ke fakakavengaʻi ʻaki ʻa e kāingalotu, pea nau ongoʻi mafasia ai, pea vaivai ai ha niʻihi he siasi ko eni, pea foki ha niʻihi ki honau ngaahi ʻulungaanga motuʻa, koeʻuhi kuo nau kina, pea nau mafasia? He ʻoku tala mai ʻe he ʻEiki he foʻi veesi naʻa tau ako, Mātiu vahe 11, veesi 28 ki he 30: ʻOku maʻamaʻa pē ʻeku kavenga ʻaku, pea faingofua. Ko kimoutolu pē ia ʻoku mou ʻai ke mafasia ʻeku fānau, kapau ko e taki koe ʻi ha siasi, pe ʻi he uooti, pe ʻi ha siteiki, ʻomai e fanga kiʻi lao ke mafasia ai ʻa hoʻo kāingalotu. Pea toe fokotuʻu mai ʻa e foʻi fakakaukau ko eni ʻe taha. Haʻi muʻa kitautolu ʻaki ʻa e ʻioke ko ia ʻo e ngaahi fuakava ʻoku tau fai pea mo e ʻOtua, ke nonoʻo ai koe ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke mo kaungā fononga, ke ke maʻu ʻa e tokoni fakalangi mo e ivi fakaʻotua, ke ke kātekina ʻaki ʻa e ngaahi faingataʻa ko ia ʻoku tau fepaki mo ia ʻi he moʻui ni. ʻA ia ʻoku makatuʻunga ngaahi faingataʻa ko eni ʻi he ngaahi fili pē ʻa kitautolu. Ko e ngaahi fili ha niʻihi kehe ʻoku ʻikai ke tau lava fai ha meʻa ki ai. Pea mo e ngaahi faingataʻa, mo e mamahi, mo e helaʻia, mo e faingataʻaʻia ʻoku haʻu pē ia mo e moʻui ʻi he moʻui hono ua, pe ko e tuʻunga hono ua, ʻa ia ko e moʻui fakamatelie ko eni. ʻOku ou tui ko e tefitoʻi fakakaukau ia ʻoku ne ʻomai ʻi he fakakaukau ʻuluaki. Tau vakaiʻi muʻa ʻa e anga ʻetau nofo fakafoʻituitui, fakafāmili, fakasiasi, ke tau hanga toʻo atu e fanga kiʻi meʻa iiki ʻoku ne hanga fakakavengaʻi, fakafaingataʻaʻiaʻi kitautolu. Ka tau sio ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ke tokoni ʻi he faingataʻaʻia ʻoku tau fai. Ko e fakakaukau hono hoko naʻa tau talanoa ki ai, ko e ʻaho Sāpate. Mo e anga ko ia ʻene tukuʻau mai ʻa e Sāpate ʻi he hisitōlia ko ia ʻa e folofola. ʻO hangē ko e fakamatala mālie naʻe fai he tangata ko ia ko Bruce R. McConkie, ko e taha ia ʻa e kau ʻaposetolo ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea tau hanga ʻo fehuʻi kia tautolu ʻa e fehuʻi ko eni. Ko e ngāue mo e meʻa ʻoku ʻamanaki ke u fai ʻi he ʻaho Sāpate, ʻe maʻu ai ha lelei, hangē ko eni. ʻOku ou ʻalu nai ʻo fakahoko ʻeku faiako ʻaʻahi, ʻa e lakanga tauhi, ʻi he ʻaho Sāpate? ʻOku ou telefoni nai ki he niʻihi ko ē ʻoku hoko e tauhi kiate kinautolu? ʻOku ou fai nai ha fetuʻutaki fakaʻilekitulōnika kia kinautolu, ke felōngoaki pē, ke fakaava pē ʻa e laine ko ia fetuʻutaki meiate au kia kinautolu? ʻOku ou tohi nai ʻeku ngaahi tohinoa ʻi he ʻaho Sāpate? ʻOku ou ʻalu nai ʻo ʻeva ki haʻaku kaungāmeʻa ʻoku fai mahaki pe ko ha taha ʻoku ʻi fale faingataʻaʻia? Lahi e ngaahi ngāue ʻoku tau fai he Sāpate. Ko e foʻi fehuʻi ko ē ʻoku fakavaʻe ai ʻa e fili ko ē te ke fai pe ʻoku totonu ke fakahoko ʻa e meʻa ko ia pe ʻikai, ʻoku maʻu nai ha lelei mei ai? ʻO hangē ko e tali naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he kau Fālesi. ʻOku ʻave nai ʻe he foʻi activity ko ia ʻaʻau ke u toe ofi ange ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe ʻoku ne ʻave ʻe ia au ki ha feituʻu ʻe taha? ʻO hangē ko e meʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻi he ʻaho ni, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi meʻa ʻoku lava ke fai ʻi he Sāpate, pea toe faingofua ange hono fakahoko e ngaahi ngāue ko ia, koeʻuhi ko e tuʻunga fakatekinolosia ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku tau akoʻi nai ʻetau fānau ʻa e mahuʻinga ʻo e Sāpate? Ko e taimi ko ē ʻoku hoko mai ha meʻa ki heʻenau moʻui, he ngaahi sipoti mo e ngaahi meʻa ʻoku nau poto ai mo nau saiʻia ai, ʻoku tau tuku nai kia kinautolu ke nau fai ʻenau fili, pe ʻoku tau hanga fakamālohiʻi kinautolu ki he anga ko ia ho loto pea mo hoku loto? Pea aʻu ki ha tuʻunga ʻoku ongoʻi ʻe he tamasiʻi ia ʻoku ʻikai toe fie ʻalu ia ki falelotu. ʻIkai toe fie ʻalu ia ki ha meʻa ʻoku fai. He ʻoku ne ongoʻi ʻoku pōpula ia. Pōpula ʻene moʻui ʻaʻana ia. ʻOku ʻikai ke pōpula ia kia Sīsū. ʻOku ʻikai ke pōpula ia ko e ʻuhinga ko e tuʻutuʻuni mai ʻe he ʻEiki. Pōpula ia kia koe pea mo au. Ko e lahi e ngaahi tuʻutuʻuni kehe ʻoku tau tānaki atu ko ia ki ai. ʻA ia ko e kole leva mo e fakaʻamu, tau toe hanga muʻa ʻo vakaiʻi ʻa e anga ko ia ʻetau tauhi e Sāpate. Ko koe pē ʻoku ke ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku totonu ke ke fai mo e meʻa ʻoku ʻikai totonu ke ke fai. ʻIkai ke totonu ke toe tala atu ia ʻe ha taha. ʻIkai ke totonu ia ke nofo ʻa e mali ia pehē atu ki he motuʻa, tuku ia, ko e ʻikai ke ʻaho Sāpate eni. Tuku ho loto ʻo ʻai pē koe koe, Tonga ʻai pē koe koe. Tuku ke lava he motuʻa fai ʻene fili. He naʻe ʻosi ʻafioʻi ʻe he ʻOtua te tau fai e ngaahi fehālaaki. ʻOsi ʻafioʻi lelei ʻe ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe haohaoa. Ka te tau ako mei he ngaahi fehālaaki ko ia. ʻOua ʻai ke tau fesiosiofaki heʻetau nofo, ʻo nofo e tama ko ē ʻo fakamaauʻi e tama ko ē. ʻOku ʻikai ko e fakaʻamu ia. Ko e fakaʻamu ia ke tau ako, ʻiloʻi e meʻa ʻoku totonu ke tau fai, pea tuku ke fakahoko ia pe ʻikai. Kapau te ke fakahoko, ʻoku ʻi ai hano ngaahi tāpuaki, ʻoku ʻi ai hano ngaahi lelei, ʻoku ʻi ai e ngaahi faingamālie. Hangē ko e meʻa naʻe tala ʻe he ʻEiki kia Mōsese he kuonga kimuʻa. Kapau te ke mālohi he ʻaho Sāpate, te u ngaohi e ngaahi ʻuha ke tō hifo, ke moʻui hoʻo ngaahi ngoue. Te u liunga e ngaahi monumanu ko ia ʻoku ke maʻu honau tokolahi. Ko e ʻuhinga ko e tauhi Sāpate, ʻe melino ʻa māmani, ko e ʻuhinga ko e tauhi Sāpate. Ko e fehuʻi ia ʻoku fokotuʻu mai ʻe he lēsoni ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻofa muʻa ke tau hanga fakakaukauʻi ʻaki ʻa e Sāpate, ʻa e fehuʻi ko ia naʻa ku talanoa ki ai. Pea ko e fakaʻosi ʻetau talanoa he ʻaho ni, ʻa e fengāueʻaki ko ia e ngaahi kupu mahuʻinga ʻo hotau sino naʻe ʻomai ʻe he tangata ko ia ko Mātiu mo e toketā ko ia ko Luke. ʻA e anga ko ē fengāueʻaki ʻa e mata, mo e ʻatamai, mo e loto, pea mo hotau ngutu. Ke tau ako muʻa ke tau hanga ʻo moʻui ʻaki ʻa e lao māʻolunga ko ia naʻe akoʻi ʻe Kalaisi ʻi heʻene malanga ko ia ʻi he moʻunga. ʻA e lao fakasilesitiale. Ke tatau hotau loto, mo hotau ʻatamai, mo e ngāue ʻoku tau fai. Pea akoʻi muʻa hotau ngaahi fofonga ʻa e sioʻata ko ia ki hotau loto. Ke tangaki hotau fofonga, ke tau sioʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku moʻoni mo totonu mo hoihoifua mo lelei, mo fakaʻofoʻofa ko ē ki he mamata. Pea tuku ke fakamamaʻu ki ai ʻetau sio, hangē ko e fakaʻānaua ʻa e Tokāteline mo e Fuakava vahe 88. Tau sio ki he ʻOtua. Tau sio ki ʻolunga. ʻE haʻu mei ai e maama ʻo e laʻā, mo e maama ko ia ʻo Kalaisi, e maama ʻo e ʻOtua. Pea hanga leva he maama ko ia ʻo hū mai hotau fofonga, ʻo fakamaamangiaʻi hotau sino kotoa, tautautefito ki hotau loto. Pea ʻikai ke toe ʻi ai ha koloa ʻuli ia ʻe nofo hotau loto. ʻE lahi ange koloa lelei he koloa ʻoku kovi. Pea ko e taimi ko ē ʻoku lea mai ai ʻa e sipika ʻo e loto, ʻa ia ko hotau longutu, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki, ʻoku tau hanga ʻo hake ʻa e ngaahi koloa lelei. Pea lava leva ke tatau hotau ʻatamai, hotau mata, hotau ngutu, pea mo hotau loto ʻi he ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau fai. Pea toki hoko leva koe pea mo au ko e maama. Ko e maama ko e sioʻata ke ne hanga fakaʻatalahi atu ki tuʻa ʻa e maama ko ia ʻo Kalaisi. ʻA ia heʻene folofola ʻoku pehē, ko au ko e maama mo e moʻoni pea mo e moʻui. Ko e maama ia ʻoku tau hanga ko ē ʻo fakaʻata ki tuʻa ʻi heʻetau hoko ko e sioʻata. ʻIkai ke ʻi ai ha maama ia ʻia koe pea mo au. Ko e maama ʻoku taha mātea pē, ko Sīsū Kalaisi. Pea he taimi ʻe fengāueʻaki ai e ngaahi kupu naʻa ku lave ki ai, pea ulo atu e maama ko ia ki tuʻa. Pea ʻekeʻi leva ʻo pehē, hā e meʻa ʻoku kehe ai pē ʻa Siʻinaua ia? Hā e meʻa ʻoku kehe ai pē ʻa Sione ia? Hā e meʻa ʻoku kehe ai pē ʻa Mele ia meiate au? Ko e taimi leva ia ʻoku tau hoko ai ko e meʻangāue ʻi hono toʻukupu, ke tau hanga tāpuekina ha ngaahi moʻui ha niʻihi kehe. ʻO hangē ko ia ʻoku ne folofola pehē, heʻikai te ne toe lava ʻe ia ke haʻu ke fakahoko e ngāue ke tāpuekina ha taha. ʻOku ne ngāueʻaki kitautolu. Pea ko e ngaahi founga naʻa ku talanoa ki ai, ko e founga ʻe lava ke fakahoko atu ai pe fakatafe atu ai ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki ki ha niʻihi kehe. ʻO hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai he kamataʻanga ʻetau polokalama he ʻaho ni. Ko e ngāue ko eni ʻa e peesi ko eni ʻatautolu Hunuaki Lalafu, ko e fengāueʻaki ʻaʻaku pea mo kimoutolu, ke lava ke u teuteuʻi ha ngaahi meʻa ʻo fakatatau ki he kau tangata ʻoku ʻiloʻilo kuo ʻomai. Pea ʻoatu ia kia kimoutolu. Pea hanga leva ʻe moutolu ʻo fakamafola pea tufaki atu, pea share atu ʻetau polokalama ki māmani ʻi he lahi taha te mou lava, ke lava ke tau kau fakataha, ke hoko kitautolu ʻetau ngaahi maama fakalūkufua, ke hoko ia ʻo hangē ko e maama ʻo e laʻā, ke ʻikai ke toe ʻi ai ha poʻuli ia ʻi he ngaahi tapa kehekehe fā ko ia ʻo e moʻui ko eni, ʻo hangē ko ʻene fakaʻānaua. Ko e ngāue fakafaifekau ia. Ko e ngāue ia te ta lava ke fai ke tokoni ai ki he ʻOtua ʻi heʻetau ngāue fakataha mo ia, ke lava ke tau hanga ʻo vahevahe ʻa e ongoongolelei ʻo e fiefia, ke ʻinasi ai ʻa māmani kotoa, tautautefito ki hotau ngaahi fāmili mo hotau ngaahi kāinga ʻo kitautolu. ʻOku ou tui ʻi heʻene pehē ni ko ē te tau ngāue ko eni, pea lava leva ke tau aʻusia ʻa e tefitoʻi fakakaukau kuo ʻomai ʻe he lēsoni kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻE hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamaʻamaʻa ʻetau ngaahi kavenga. ʻOku ou kole ki he ʻOtua ke ne tāpuekina kimoutolu, fakalahi atu ʻa e ngaahi koloa ki homou nima, ko e fatongia mo e ngafa ki he fāmili, fonua pea mo e siasi. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.